Muy buen... Muy buenas a todos, ¿cómo estáis? Justo se ha escuchado... Ay, no se ha escuchado la ara. ¿Se ha escuchado porque lo tenía en silencio? Espérate un segundo. A ver si soy capaz de... Fireworks are for now, but friends are forever. Te lo devuelvo porque no me deja... volverlo a dar, ¿vale? No sé por qué no me está cargando bien la página y no soy capaz de verlo. Pues me tengo que hacer todas las... todos los eventos. El nuevo y el otro que está a punto de acabar. Así que si te parece poco... There'll be an extra fee for that. I'll think about it. Así la cosa es que tengo un montón de... Why don't I tell you a story? Pues eso, tengo la misión, hacer alguna tarea semanal, gastar resina, etcétera, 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 etcétera. Un etcétera muy largo. I'll think about it. Buah, esto luego lo miro, no sé qué ha pasado. There'll be an extra fee for that. Have you ever kept goldfish as pets? They're very cute. Vale. I'll think about it. There'll be an extra fee for that. Vale, a lo mejor tarda un poco en verse el juego. Hoy está el ordenador que le está costando. There'll be an extra fee for that. Vale, ya se ve, ¿no? Pues no, no se ve. A ver. There'll be an extra fee for that. No entiendo por qué no se ve. Sí. Voy a jugar al Genshin, voy a hacer lo de los eventos y alguna cosilla más. Why don't I tell you a story? Hoy habíamos dicho que tocaba, lo que no sé es por qué no soy capaz de que me lo vea. Extra fee for that. De verdad, que estoy un poco cansada de esto. There'll be an extra fee for that. No entiendo nada. Think about it.
extra fee for that. Y me acaba de crashear el OBS. Todo bien. Oh. I'll think about it. There'll be an extra fee for that. Ahora se debería de ver y debería de estar en retransmisión. Debería. Parece que sí. Qué difícil es todo a veces, ¿eh? De verdad. There'll be an extra fee for that. I'll think about it. Fireworks are for now, but friends are forever. Vale, creo que ya he puesto la categoría como se debe y creo que ya está todo funcionando. Deberíais de verlo, se debería de oír más o menos bien, tanto mi voz como el juego. Espero que no me vuelva a crashear más esto, si no va a ser divertido. Se ve, la categoría está bien. Vale, de momento parece que no reventamos nada. Uf, me da muchísima pereza lo de la invocación de los sabios, pero muchísima. Como estamos pinchando resina, pues vamos primero a despinchar. Gather! Rest and rebuild! Billowing surge! Busted. Things are about to get dicey. The fuse is lit! Here come the fireworks! No sé, sí, se le da, vale. Digo, no sé si le he llegado a dar. Time for a light show! Vámonos de aquí, vamos a pillar. Joder, Gemilla. Stabilize! Ven para acá. Guide you. No huyas, cobarde. Game's up. Fun's over. Fuse is lit! Vale. Vale, pues ya no estamos pinchando resina. Sin comentarios. Vale, tengo que coger esto. Ok, pero no sé si me va a dar tiempo hoy.
El jefe parece mucho, pero luego eso empieza a bajar y cosa mala. Vale, tengo un problema de artefactos. No tengo artefactos. No tengo hueco. Por mucho que quiera, no tengo hueco. Vale, lo voy a dejar aquí. Porque tampoco es un artefacto demasiado bueno. Es por intentar hacer un poco de espacio. Que no. Que es que no salen artefactos en condiciones y tengo mucha morralla. Y no voy a subir artefactos que no me sirven de nada, ¿sabes? El problema es que donde puedes gastarlos, Whoever kept goldfish as tampoco es pets. que Very cute. te ayuden demasiado. Este ya no llego. Esto puede. Esto sí lo podemos hacer, no hay problema. Alguna resina podemos gastar. Y si no, no pasa nada. Y el resto de cosas no lo voy a hacer. No voy a hacer, no voy a hacer, no voy a hacer y no lo voy a hacer. ¿Qué tal se ve el directo, Omar? Y la resolución, porque no estoy en 4K, estoy en Full HD al final. Bueno, ya lo sé que no se da cuenta nadie, pero que te pregunto. Perfecto. Tú para adelante. Como los de Alicante. Que se dice aquí en España. This realm is true. Ah, que ya la había comprado. Pues ni me acordaba. If you ever have Iba por la any luna. questions No me about- acordaba que la había comprado. ¡Qué desastre! A mí esa de persigue la luz, no soy muy fan de estas misiones. No puedo evitarlo. No. Hay otras que me motivan mucho más. Esta, en especial, no sé por qué, no me termina de convencer. No sé, no me gustan estas misiones. Me parecen un poco pochas. Vale. Torrent, bring refuge! Things are about to get dicey. Time for a light show!
Pues nada, mago del abismo volando por los aires. Todo bien. Por cierto. No me lo he hecho, se me ha olvidado. Digo, a ver si lo hago, a ver si lo hago. Y se me ha olvidado hacerlo. No sé si me va a dar tiempo a hacerlo hoy. Vale. Ya está, que me ha mandado una cosa y me estaba riendo. Esta misión, como que la skipeé un poco los textos. Si da el logro, seguro que me lo estoy perdiendo, pero es que es muy pesa este tío. De verdad, es extremadamente pesado. Vale. Siguiente. A ver, que te entregamos los pigmentos. Caballero. ¿Me cambia el sonido de qué? No he hecho nada. Estoy en el juego, no he tocado nada. No, si te está escuchando además. Sí se te escucha. Omar, se mete tu audio. Y se está saturando y no he tocado nada. Se mete hasta los clics. Está siendo un día apoteósico, con el OBS. No sé qué le pasa. A ver, ahora no debería ni de meterse los clics ni debería de meterse. Vale, no sé, he como reiniciado el micrófono y parece que tira. Se ha quedado un poco... Vale. Seguimos, pues.
Se mete tu audio. Tengo la ganancia al mínimo. Puedo bajarlo un poco más para intentar que no se meta, pero no sé por qué os está metiendo tanto el audio. Gather! I will have order. Rest and rebuild! Billowing surge! Quietly now. Here comes the catch. Fire hazard! Hoy está el día porque me está troleando el sonido. If we've got nothing else to do, why don't I Qué tell you pochita a estoy, story? madre. Ad Astra Abyssosk. Well, thank you for completing today. Ad Astra Ab... Vale. Perdón. Hola, Fresitas, ¿cómo estás? Vale. Pues venga, Allow me! a farmear como locos. Game's up. Fun's over. Time for a light show! Sé que debería de ponerme a alguien de hielo para poder bajar este jefe mucho más rápido, pero al final es el equipo que utilizo de exploración y me da muchísima pereza. Espera, que Yumilla muere. Order guide you. No mueras, Yumilla, quédate conmigo. Rest and rebuild! Covenant of the Deep! Busted. Things are about to get dicey. The fuse is lit! No. Date quietecito con la colita. Eso no se hace, está muy feo. Gather! This is order. Hold the line! Quietly now. Joder, qué pesado. Tú, Here comes the catch. Time for a light show! ahí va. Uf. Apurando al máximo. La pobre Yumilla casi muere. Allow me! Vale. Ok, bueno, voy a empezar este y luego hacemos el otro. Aunque creo que aquí tengo para como que 3 horas. Me da la sensación. Creo que tengo aquí para rato, para echar bastante rato.
Me encanta cómo lo decoran. Ka-ching! And Charlotte! Paimon never... Nice to see you again, Traveler and Paimon. Oh, we're not interrupting anything, are we? Not at all. I wasn't in the middle of an interview or anything. A kite? Are you buying some regional special? Well, yes. It seems you haven't heard yet. The theme of this year's lantern... Oh, so that's why Paimon... Liyue Harbor is always changing, so it is only fitting. The Qixing believes it would benefit Liyue to build on our own cultural foundation by embracing the technologies of other nations. After all, it is said that the stones of another mountain may serve to better polish one's own jade. Yeah, remember my business meeting with Tianquan Ningguang the last time I was in Liyue Harbor? That's what it was about. But all I really did was use my network to introduce Lady Ningguang to some interesting people. I'm not sure that quite counts as fostering cooperation. In the end, we decided to combine Liyue's traditional art of kite... Mechanical lifting device? Sounds... but don't kites just use the... Hola Pablo, ¿cómo estás? Why would you need to add something mechanical? Muchísimas gracias Well, you've por seguirme. actually Bienvenido a la just answered your familia. own Espero que question, disfrutes Paimon. y que te lo pases bien. How high and far a kite can fly depends as much on the weather conditions. But as soon as there's no wind, you can only flail about helplessly like a sweet flower Madonna. Exactly. Liyue is now a... Plus, the easier we can make it to enjoy, the more people will want to participate. Right? I also thought it was a novel idea. Plus, With Miss Charlotte's help, everything has gone... We also gave quite... Cool! Toys? you see, Miss Kuching, that Although kites are one of our most time-honored cultural relics, but to me, think for a second about how remarkable it is that a flimsy paper kite attached to us. There's an old poem that goes, "O kite born of paper, flying true and sound, a lone traveler wanders, just waiting to be found." In the past, poets from Liyue used kites to symbolize a feeling of longing. If the people of today can derive enjoyment from this activity, they will not only be more likely to better appreciate... That's the Kuching we know, always thinking... Tiene unas conversaciones más profundas, de verdad. Yo en mi día a día no se me ocurre a mí estar así. As long... I also know quite a lot about the various folk traditions. For example, when... What about something more fun? Do you know anything like that? More fun. Let me think. Oh, I suppose we should first talk about... My grandfather told me that back when he was a boy, children... First, you use the thin strips of bamboo to construct the... Then, you look towards the... Some people write down... are certain designs associated with certain... Well, for example, Fascinating. What else can you tell me? the scissored-tailed swallow is the most classic design. It symbolizes good fortune. Are these commonly understood? I believe so. If you're interested, Miss Charlotte, I have several books on the topic that I... That would be a huge help. Great. Looks like I've got the outline for quite the article. Perfect! We're gonna take a look... Then I'll show Miss Charlotte to my home for a little... I almost forgot. The Ministry of... If you're interested, you're more... The rules are simple. I've already prepared more than enough empty film for the event. Oh, Paimon was up... Nos apuntamos a todo. Vamos. Then I'll look forward to seeing your performance. Para lo que necesites. Tú lo que necesites. See you then! Tú pide. Que es gratis. Por ahora. Luego ya veremos. Traveler, take a peek to your right. Do you see those two people lurking over? Is it just Paimon? Or were they staring at us the whole time we were talking? Huh. Well, something's up. Paimon just has a bat. Do you think they could be treasure hoarders? Oh, Paimon's sick of waiting around for something bad to happen. We should strike first, you know. Foil their plans before they even begin. You go right, Paimon will go left. Ala, Paimon siempre a su bola. Se ha pirado. Ha dicho, ala. Paimon, te has ido un poco lejos. It is with such an air of urgency that you appear before us. Your comportment suggests you believe... Whoa, where did this fuddy-duddy come from? Es que Paimon es muy You dramática. know I'm doing the enlightening, buddy. Don't think we
didn't notice you eavesdropping. One look and we could tell you were up to no good. Tell us everything, starting with your name. One bears no secrets before two such as yourselves. You stand in the presence of the mighty and illuminated Adeptus, Moon Carver. For the purpose of this foray into the mortal realm, however, you may address one as Hojong. You kidding? That deer's got his head stuck so far up in the clouds. Tiene el nivel de arrogancia por las nubes. The rest of us. You may want to hold your tongue, Paimon. Don't think that Paimon is gonna believe you just because you know her name. Let Paimon guess. You're supposed to be Mountain Shaper, right? Indeed. Mooncarver and myself have descended upon the mortal realm for a visit. The two of you may call me Jiahu. Huh. Looks like you did your research. But in our experience, the harder you try to lead us on, the more likely it is that we've got a big fish on our hands. Bueno, si tú lo dices, yo no estoy totalmente de acuerdo, pero bueno. Have you arrested for... Te lo compramos, Paimon. Utterly preposterous! Right. Tell us something that only... Porque siempre nos metemos en estas movidas. And it better not be some common knowledge that any person on the street could tell you. You may recall that in order to preserve the in fact, the seeds are one of Streetward Rambler's cult. The plant neither wilts nor... Thus, one had no choice but... On your way, How did you come into possession? the young lass. Alas, one can only let... For beings as forgiving as yourselves, this is just water under the bridge, right? You indeed have an agile mind. Cloud Retainer was not mistaken. Paimon's still curious about something. Paimon can understand why Mountain Shaper is here, but why did you decide to come to the city, Mooncarver? It's not really your thing, is it? Ya nos han colado en la fiesta. It is but an inevitable eventuality. Long have the mountains remained strangely idle since Cloud Retainer's move to Liyue. With Lantern right near at hand, one would expect Cloud Retainer to provide... Cloud Retainer is hardly the forgetful. One must never rest idle in the face of that... But a moment ago, So, you're... Perhaps there are aspects of Cloud Retainer... Cloud Retainer is of a proud... One surmises that she has shut... However, if you do happen to cross paths... Sure! Have a safe trip back. Enjoy the scene. Thank you for your kind words. We shall now depart. We got all worked up for nothing, huh? All that trouble and it turned out to be people we knew all along. Well, it's still pretty early. Let's head over and check out the kite stalls. Paimon wants to see what kinds of kites we can buy to use. ¿Somos ya libres o todavía no? No, todavía no. Welcome. Are the two of you looking to buy a kite? Would you like... Ooh! Assistant Councilman! This... Does it also have a unique meaning? Of course. The Jade Chamber symbolizes wealth and abundance. Oh, now that's Paimon's kind of kite. I apologize for the interruption, but are all your wares in... Yes, they're just over there. The paper... Wonderful! I'll pack them up. Yilong Wharf? Well, if the two of you are interested in going to Yilong Wharf, then could I trouble you to find... Is Gaming the guard you just... Yes! The communications office handles shipments and transports around Liyue. The problem is, if you were willing to help out, then I could get a head start. You do seem really pressed for time. Oh, wonderful! You will of course... Estamos en todos los fregados. Ya que estamos, ¿qué más nos da? Vamos, Now, tira. at this time of day, Gaming should be somewhere in the vicinity. Just follow the main road until you see the head of a Wushu dance costume. Be sure to come back if you'd like to buy a kite. I'll... Wait, I thought we had an agreement. Loser buys dim sum No se tomorrow? quiere venir a casa. Se está haciendo de rogar. Scowl like that for much longer and your face might stay that way. Hey now, don't be upset. How about this? You Le extend está costando a este chico
venirse aquí. way, Gaming. You're always the one picking up the tab. I'm not trying to be a sore loser. I just didn't expect you to come from behind to win like that. That was nothing. All in a day's work, friend. Vente conmigo. Gaming is here. Sorry to interrupt, Gaming. We just spoke to a guy from the communications office who needs you to deliver. Oh, that must have been Longjo. Looks like I've got work. Sure. Let's have a rematch when you... Chao. Alrighty, you can hand the goods over to me. Must have been heavy hauling them all this way. Let me take them off your Muy hands. amable. It wasn't that bad. It's just some kite-making materials. Plus, we didn't... Kite-making materials. I see. I'm glad it wasn't too much trouble, Paimon. Ah, and you must be the traveler. It's nice to meet you. Thanks for... Huh? You know us? There probably aren't many in Liyue who don't. I've heard quite a bit about you two. You're quite well known around these parts. Oh, and please... Joder, macho, nos tienen fichadísimas. He's a good guy. He's just been super busy lately, running around from place to place. So, you here for Lantern, right? Yep. It's always so lively this time of year. We were actually... Perfect! We'll go together then. I'm good with directions, so just... Oh, and their ingredients are fresh, the port... Order anything? Hey, did you really have to call Paimon out like that in front of our new friend? Don't worry, I understand. You need to pack anything up before we hit the road? I can wait. Nope. Our things are always packed and ready. We're pretty much travel... Oh, that's right. Then let... Vale, empezamos el evento. Empezamos el evento. No más misiones, no. Quiero empezar el evento. No me torturéis más, por favor. ¿Por qué me hacéis esto? ¡Qué hartura! Espera. Que por mirar donde no debía casi me tiró al agua. Me estaba costando... No sé ni hablar. Me estaba costando llegar hasta aquí. Ojo, qué hambre me da cuando veo cosas de comida, por favor. ¿Esto no tiene sonido? Es que no voy a leerlo todo. Me quedo sin voz. Yo creo que se me ha quedado esto tupi, ¿no? No sé si esto no tiene sonido o si es que de repente he perdido el sonido. Me estoy asustando. Usa los botones o usa las teclas de movimiento para consumir movimientos y guiar a Gouba o Yueji, o como se pronuncie. ¿Vale? Si mantienes pulsados se moverán de forma continua. Superarás el desafío cuando todos los personajes del nivel hayan alcanzado el ingrediente culinario. Todos los movimientos del carrito del punto de partida o de las cajas se registrarán. Usa la función de revertir para que los movimientos vuelvan al último estado registrado. Puede usar un máximo de 3 veces consecutivas. Bueno, pues ahora veremos. Espérate, a ver si... Sí. Y se oye bien. Y está alto. Vale, a lo mejor es que esto no tiene sonido.
Pulsa los botones. O usa las teclas de movimiento para conseguir todos los ingredientes. ¿Puedo pasar por la hierba? Sí. Bueno, da igual. Joder, si son 3 veces revertir. Bueno, puedo reiniciar. Vale, las hierbas no. Piedras no, solo puedo mover cajas. A la saca. Vale. Cuando Goba o Yueji salgan del carrito del punto de partida... Muy buenas, Johnny, ¿cómo estás? Los puzzles no es muy fuerte, pero lo podemos intentar. Salgan del carrito del punto de partida, las zonas por las que pasen se marcarán y tras ellos serán inaccesibles. Si vuelves por el camino marcado, recuperarás movimientos ya consumidos. ¿Cómo? Salgan del carrito del punto de partida, las zonas por las que pasen se marcarán y tras ellos serán inaccesibles. ¿Por qué? Vale, pero si vuelvo hacia atrás recupero puntos de camino. Alcanza la llave para abrir el candado correspondiente. Si se encuentran en un lugar inaccesible, prueba a mover las cajas u otros elementos para llegar a ella. Puedo mover la caja y cogerla. Y así no gasto movimientos. Vale. Muy buenas, Nuxian, ¿cómo estás? Qué gracioso, me mola. A ver, la mejor no soy, pero por lo menos lo intento. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. ¿Por qué no le empuja? Ya lo sé, eso ya lo sé. ¿Y cómo se presenta la semana? Tenía que volver atrás, que tengo que pensar un poco. Sí, es el evento y caduca en breve. Digo, bueno, pues lo traigo porque o lo hago fuera de stream o lo hago hoy. O sea, no quedaba mucho. Pulsa los iconos a la derecha o usa las teclas numéricas para cambiar de personaje. En los niveles en los que estén tanto Goba como Yueji tendrás que guiar a ambos hasta los ingredientes culinarios para superar el desafío. Vale. Uno, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Ya está, ¿no? Ah, que tengo que guiar a los dos. Joder. Vale. A ver, lo puedo hacer, pero si no, ¿qué queréis de contenido de Genshin? Hacer todas las misiones pendientes, hacer...
jefes. Hacer el abismo. A mí me parece muy gracioso. Tienes 7, a ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. No llego ni de coña. Vale, a lo mejor me interesa abrir... Es que no llego tampoco. Vale. No llego. Joder, como... ¡Ay! Que me ha atacado. Me ha atacado algo. No, no llego al naranja. No, ese suspiro es que me ha atacado algo. Y joder, tampoco es un puzzle difícil. Es de simplemente hacerlo con calma y pensar. Sudar. Con el del ring sí que sudo. No lo estoy viendo. Es que no llego a ninguno. Vale, espérate. Lo acabo de ver. Creo que lo he visto, no lo sé. No lo tengo seguro. Claro, es que las cajas las uso como movimiento y cojo llaves. Pero claro, tienes que... pues eso. Sí, es como si fuera... Es como que estiro un poco más ahí los dedillos, los bracitos y llego. Vale. No, 2 no puedo empujar. A ver, conejito. ¿No qué? Yo creo que no, ¿eh? Que no me quedo pegada. Vamos a tope. Madre mía. Vale, cuando estén en el mismo carrito del punto de partida, este podrá ser empujado por otro personaje y de este modo podrás llegar a algunos puntos especiales. Vale, esto ya empieza a complicarse. Porque lo que consigo es... A ver, este es muy sencillo. Imagino que el siguiente será un poco más complicado. Pero consigo
mejor ubicación y más alcance. Ojo. Vale, a ver. No. Que no. Que no puedo subir al lado, Omar. Joder. A ver, es que si no, ahora el oso, no sé si puedo salir. Ah, pues sí puedo salir, que no lo sabía. Claro. Solo 4 y 5, tú. El conejo tiene... No puedo empujar la caja. Madre mía, tengo que hacer aquí... La 13, vamos, tengo que hacer un estudio de ingeniería inversa para llegar a pillar estas mierdas. Hostia, ¿cómo cojo esa? Vale, por lo que entiendo entonces... Esta va afuera. No, la va a empujar el conejo. Que no puedo más abajo, Omar, que está el árbol. Claro, y es que no llego. Que no llego. Que no es tan sencillo. Ya, ¿no? ¿Puede empujar o es solo tirar? Es solo empujar. Tengo que hacer aquí ingeniería inversa. Ahora tengo que volver. No, no puedo. Ay. No llego tampoco. Joder, macho, vaya mierda de puzzle y de historia. Son peluches. Yo he quemado todos mis peluches. Hasta ahí puedo leer. 1, 2, 3, 4. Pues tengo un problema porque no llega más, el conejo no llega. 1, 2, 3, 4. No llega el conejo. Pero que... Cállate un segundo, Omi. Si no, vente para acá y me ayudas a hacerlo, pero no es que me está gritando. Sí, puedes decirlo. Está estresado, me está diciendo, pero no lo ves, pero no ves que no es así, no ves que es para el otro lado. Ya le he dicho que venga a ayudarme.
buenas, ¿cómo estás, Bloesan? Ah, no te preocupes, no pasa nada. Que se te den muy bien las ranked, que no te estresen, que ganes muchas. Joder, pues se me ha hecho súper rápido los puzzles estos. Estaban chulos y los hemos hecho súper rápido. Bueno. ¿En serio? Estás triunfando un montón. Yo pues está mal. Hoy quiere decir que no está mal. Bueno. Menudo viaje, ¿eh? Ahí yo no te sé decir, ¿eh? Es complicado. Feliz rito de la linterna, chicas. Venga, suerte en la siguiente ranked. Ahora nos vemos aquí tranquilamente. Los domingos suele ser un día bastante relajado. A Omar tiene más de estos puzzles que son de madera, incluso de metal, de piezas, de intentar sacar las piezas y resolverlos. Te tiene alguno y alguno le he regalado. Entonces, en cuanto me ve, se pone nervioso porque yo soy de las que tengo que procesar la información de forma muy lenta. A mí el estrés me bloquea mi capacidad. Ansia viva, me dicen por aquí, pero mucha ansia viva. Podría poner ahí el audio porque no voy a estar leyendo todo. A ver, ¿qué? Cuéntanos. Venga, vamos a divertirnos. Si quieres, nos puedes acompañar. El júbilo bestial. Deberás completar los objetivos del nivel en el tiempo establecido y obtener la mayor puntuación posible. Al liberar la habilidad pulsando una vez, te pondrás una vestimenta especial de la danza de bestias y entrarás en el estado de placaje danza bestial, durante el que podrás golpear a los jugadores contra los que choques. El estado de placaje danza bestial terminará cuando 2 jugadores que estén en dicho estado choquen entre sí. Bueno, ya veremos cómo funciona, no estoy yo muy segura. ¿Sí? ¿Y cada uno de la familia? ¡Oh, qué chulo! Si quieres, si puedes mandar alguna foto al Discord y me lo enseñas, me parece una pasada. Sí, a los putazos estos. 100 minutos en hacer el tuyo, pero porque tú ya eres un pro, tú ya lo sabes. Yo os conocía de Funkos. Ahí, yo lo he visto en Instagram, pero habrá más gente, de varias personas que te hacen Funko customizados. Imagino que cogerán uno de base
y con resinas o pastas de estas que luego se quedan rígidas y con pinturas, o incluso con las impresoras 3D. También, imagino, no lo sé cómo lo harán. Te hacen funcos que se parecen a ti, totalmente customizados. Está muy chulo. Podrás escoger entre 3 niveles para jugar. Puedes consultar la forma de juego y las normas en cada uno en la interfaz de cómo jugar. En serio, joder, qué chulada. Hay 2 formas de juego en Júbilo Bestial. Una en la que puedes invitar a tus amigos para jugar en modo multijugador y otra en la que puedes buscar equipo para jugar con otros jugadores. Este modo de juego solo se puede iniciar con 4 jugadores, ¿vale? Pues venga, vamos a matarnos. Ay. En cosas buenas por doquier deberás recoger todos los pasteles. Alégrate que puedas en el tiempo establecido para conseguir puntos. Bueno, hay 2 tipos de pasteles, alégrate, pequeños y grandes. Estos últimos otorgan más puntos al recogerlos. Usa placaje danza bestial para golpear a otros participantes y así obtener los pasteles, vale, que se le caigan. Hostia. Bueno, lo que voy a hacer es... Espera, que no, que están seguidos. Vale. En los niveles de ascenso a la cima terminarás con una mayor puntuación cuanto más puntos de heroicidad, que no me salía la palabra, tengas. Hay varias maneras de conseguir heroicidad, sosteniendo el pastel fórrate, quedándote en las plataformas de manera continua y golpeando a otros participantes con placaje. En el campo aparecerá periódicamente un pastel fórrate. El participante que lo recoja primero lo llevará consigo durante un tiempo y mientras tanto obtendrá continuamente heroicidad. Ahora, sin embargo, dicho participante perderá el pastel fórrate si es golpeado por otro y este último recibirá cierta recompensa por haberlo golpeado. Algunas partes del territorio se elevarán periódicamente para convertirse en plataformas ascendentes. Si te quedas en una de ellas, obtendrás continuamente heroicidad. Al mismo tiempo, en el campo también aparecerán zonas peligrosas que te harán perder heroicidad de manera continua si te quedas en ellas. Las rojas, imagino. Joder, macho, son muchas reglas. Vale, los niveles de verdura de la fortuna. Cada participante empezará con cierta cantidad de puntos. Cuando comience el desafío serás afectada por aura picante que te hará perder ligereza. Obtendrás más puntos cuanto más ligereza tengas al final. En los campos aparecerán periódicamente zonas seguras en las que podrás entrar para evitar el aura picante. Pasteles exuberantes aparecerán periódicamente en el campo, de los cuales podrás recoger para obtener cierta cantidad de ligereza. Me tienen que sacarme un cuaderno para apuntarme todas las reglas. Ya no me acuerdo ni cuál es la primera. Durante el desafío habrá ondas picantes que explotarán periódicamente, pero recibirás un aviso antes de que aparezcan. Perderás una gran cantidad de ligereza si no logras entrar en zona segura a tiempo para evitar la explosión. De lo contrario, recuperarás gran cantidad de ligereza si lo consigues. Tremenda masacre. Después de esto tiene que ser. Vale, hay que recoger pasteles, ya está. Y pegarnos. No voy a acabar bien, ya lo sé. Yo las reglas muy pocas veces las sigo. Así me va.
por romper las reglas o porque no me quedaba otra. No romper las reglas, vale. Ahí va. Pues te vas a cagar, capullo. ¿Dónde estás? Joder, macho. Qué puta manía de darme por detrás. ¿Qué? ¿Qué verdad? Joder, que son muy pesados. Pues ahora ya hemos recibido 2. Pero ¿cómo lleva tanto ese cabrón? Este ya juega más veces. Yo casi que prefiero jugar a mi bola, que me dejen tranquila. Yo solo quiero acabar el juego. Nos hemos pegado mutuamente. No me han quitado nada. Tengo 127. Porque me han quitado todas. No, se supone que no. Joder, lo que pasa es que es una putada porque si te pegan, te quitan el este. Vale. Es que no lo tengo en mis discos. No sé cuántos puntos había que sacar, pero bueno. En Discord. En el mío en general. Tú no usas el tuyo. Me parece una pasada. ¡Qué bonitos! ¡Qué original! Sí, son Legos, pero customizados. Buah. Quiero uno. Me acabas de crear una necesidad, pero ya. Me ha encantado. $5.000, 6.000, estamos tontos. Me ha gustado un montón, o sea, me ha gustado un montón. Como no te vas a venir a casa, porque esto pinta malamente, pues me da a mí que te voy a tener que conseguir aquí. Mola un montón el traje, lo que pasa es que al final es lo mismo, pero con otro color. Es una pena. Me parece a mí que tengo que conseguir muchos puntos, ¿eh? Vale. A ver, me tocará repetir alguno porque si quiero conseguir 6.000 puntos en total y solo son 4, echa cuenta, son 1.500 por 4 desafíos de estos. No me he leído las reglas, pero vale.
Me parece un regalo muy original, sinceramente. Ya, pero si me caigo, si me caigo, si me empujan, claro, porque me pueden empujar. Claro, míralo, te lo he dicho, porque si me empuja, porque hay gente que es muy gilipollas, como estos. No he recogido nada. A ver, ¿estamos tontos o qué os pasa? Joder, pero a ver, coño, van a tomar por culo todos. Vale, ¿de qué te sirve? A las dos fuera. Es que menos 10 de intelecto. ¡Hala! Todo ese que al final hemos caído todo fuera, así que... No, se han quedado allí pegándose, matándose entre ellos. Yo me he quedado aquí. ¡Hala! Fuera. No me lo puedo quitar, Omar. Va por tiempo. Ahora. Pilla. Corre. Ya lo sé. Ya sé que te quita. Hostia, pero es muy difícil conseguir los puntos que te piden, ¿eh? No sé si casi a qué, pero bueno. Es complicado. Lo dicho, si tengo que conseguir 1500 por cada una de las etapas, no... ¿Vale? Si más puzzles te necesito en mi vida, Omar. Literalmente son unos coches de choque. Sí, a sushi o bocatas, ¿qué prefieres? Pues sushi. Sushi es lo más cómodo porque me parece cómodo a mí. ¡Hombre! Sí. No. Porque prefiero irme fuera y verla, la tele. ¿Puedo cenar aquí? ¿Que quiero el sushi en la mesa? Muy buenas, ¿cómo estás? Que es que no voy a llegar a los 100.000, es que es imposible. Me va a tocar repetir alguno. Bueno, ya veremos cómo lo hacemos. Vale, ligereza, esto es lo del picante. También sabiendo más o menos cómo funciona, puede ser que sea algo más sencillo, pero está complicada, está complicada la cosa. Vale, zonas seguras y coger pastelitos. Bueno, corazones, pastelitos de estos, ¿no? Irme a la zona segura y pastelitos. Puñetazo limpio. El que se me acerque, conmocionado, le dejamos.
A ver, si lo veo muy mal, luego yo ya en 3 semanas tranquilamente intento conseguir los 6.000 puntos. Tampoco hace falta que lo hagamos aquí. Joder, macho, ya hay tontos. El California variado, el California roll que dan 2 por precio de 1. Cada uno por uno. Bueno. Es como no te puedo mirar, claro. Sí, recoged. Yo me quedo aquí. Bueno, cógelo ya si quieres. Como quieras. Uf, es que es complicado esto. Vale. Tío, pero ¿cómo la gente tiene tanto? O sea, yo no entiendo cómo la gente puede tener tantos puntos. Menudo gilipollas. Ahora, toma por culo, los dos fuera. Es que pareces tonto, de verdad. Lighter, please. ¿Pero quién me ha pegado? ¿Quién es el capullo que me ha pegado? Tú. Uno lleva 300 y pico. Venga, ¿estamos loquísimos o qué? Es imposible. Es imposible esto. Yo no hago más que coger mierdas estas y yo no hago más que caer. Va, en serio, yo no hago más que coger mierdas de estas y yo no hago más que pillar. No entiendo este. Yo he sido la que más veces me han golpeado. Si es que me he sentido acosada. Pero es que tienes cooldown. El problema es que tienes cooldown de la habilidad. Y tirarlo si no tengo a nadie cerca tampoco merece la pena. Este modo no me gusta nada. Que tampoco lo he entendido. O sea, no le llega a entender. ¿Cómo? 400 de ligereza. ¿Estamos tontos o qué? A ver. Este no sé, no me acuerdo de qué iba. Ha sido al personaje al que más veces han golpeado. O sea, todos me han pasado por encima. Vale, ese es el primero. Me parece. Es que ha sido brutal, tío. O sea, yo no hacía más que salir volando por los aires. Yo decía, dejarme tranquila un poco. Uf, fuera de ahí, fuera de ahí, fuera de ahí, fuera de ahí. Aquí hemos salido 3 volando. Mierda, se me pasa por mirar el chat. Aquí algo va mal, ¿eh? Aquí me pegan y no tengo a nadie cerca. Ya te lo digo yo. No tengo a nadie. ¿Por qué salgo volando? Claro. No tiene ni pies ni cabeza. Vale. Aquí lo mejor es que cuando hay mucho aglomeración de peña, salir. No tengo a nadie. ¿Por qué vuelo? Muy buenas, Saru, ¿cómo estás? Me cago en tu santa madre. Y no tiene culpa. Ahora.
2, 1. Se acabó. Ya, un milagro, no sé cómo. Es muy difícil conseguir esto, ¿eh? Aunque dando la primera he obtenido 1300. No sé cómo se consiguen los 6000 puntos. No sé cómo, no sé si vosotros lo habéis conseguido. Ya, pero jugando varias veces, pero es que ya ves que la puntuación es muy aleatoria. O sea, quedando la primera en una de ellas, en esta última, he conseguido 1300. No, si tú consigues 1000 puntos en cada uno de ellos, no llegas. Llegas a 4000. ¿Lo ves? Para llegar a los 6000 tienes que conseguir 1500 en cada uno de ellos. No es tan sencillo, ¿eh? Claro, pero que no es haciéndolo varias veces, que se supone que es puntuación total. Joder, me falta un cojón. Pues son puntos acumulativos, porque a lo mejor son puntos acumulativos y lo he entendido mal. Es decir, si yo ahora me hago 1000 puntos, ¿se sumaría 1000 puntos? ¿O es la diferencia? Esa es mi pregunta. Este se me ha dado como el orto. Vale, o sea, se te suman los puntos. Vale, entonces sí es fácil de conseguir. Es que yo pensaba que tenías que conseguir por cada una de las fases. Me hago el último que es aleatorio, así es más divertido. Y ya está, aunque lo tengo que hacer 2 o 3 veces. Nos reímos un rato. Que yo pensaba que no era acumulativo. Pensaba que era que tenía que conseguir en cada una de las etapas X puntos. Por eso estaba diciendo que me parecía bastante complicado conseguir los 6000. Porque no siempre, bueno, es que no es tan sencillo. Vale, corre, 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 corre. ¡No! Pues que va, que vi una masacre triple. Vale, aquí. Sal de aquí, sal de aquí, sal de aquí. No nos interesa pegarnos con todo el mundo, nos interesa más ir a nuestra bola. Joder, mira qué tontitos aquí en el mundo, ¿eh? ¡Corre! Se me ha dado tiempo, guarra. Pues son minijuegos del evento que hay en Genshin, no te sé decir más. Tienes que conseguir varias cosas. Tienes que, pues en este caso, escoger pastelitos. En otros es conseguir
El otro es conseguir que el picante no te esté molestando. El otro es como conseguir puntos de heroicidad, que era estar encima de unas plataformas. Dependiendo. Son 4 juegos y el último es aleatorio. Have you ever kept goldfish? Yo no te puedo decir exactamente de qué va, porque son varias. El que hemos hecho antes era uno de puzzles. No sé si os acordáis, este ya ha salido, me parece, en otros eventos, que es de que estás con Goba, que es un puzzle de llegar a comida y que tienes que intentar pues hacer pasos y hacer caminos y buscar el mínimo recorrido. Pues igual, este es como el nuevo personaje, es con lo de las... Se me ha olvidado el nombre. Las cometas. Pues en este caso lo que tenemos que hacer es pues jugar con lo de las cometas. Te conviertes en bestia y tienes 3 modos y el aleatorio. El del picante se me ha dado fatal. Me han pisoteado la cabeza. Y de las 3 veces que he hecho el aleatorio, me ha salido 3 veces el mismo. Lo probaré, pero todavía no está en España, ¿no? Hubo una beta en que dejaron a ciertos creadores de contenido emitirlo, aunque no que fueran... lo diré. Aunque no fueran de la región de China. Pero no sé más. Uf, mierda. Lo sabía. Perdón. Lo tenía que hacer. Quita, quita, quita. Bueno, pero si te los has dejado todos. Hay una mosca que me ha atacado 7 veces ya. Es una mosca, me ha atacado ya varias veces. Me tiene harta. Además me ha atacado por la espalda. La ansia viva me ha podido ahí. A ver, es divertido. Esto jugarlo así con gente es muy divertido. Dos, uno. Uy. Falta poco meses, sí. A ver, si la cosa no es que sea meses, la cosa es cuando lo sacan, porque ya van diciendo que lo van a sacar lo van a sacar en el 2022, 2023 y 2024, es decir, se han ido retrasando muchísimo. Yo prefiero que se retrasen y que saquen un juego que sea viable, ¿sabes? A que intenten hacerlo rápido y que salgan un juego que esté roto de que no se pueda jugar, ¿vale? Que tenga bugs y cosas de esas, eso siempre puede pasar y no podemos hacer nada. Lo único es decirlo y que lo corrijan. ¿De acuerdo? Y tampoco es un drama. Pero... llevan retrasándolo muchísimo tiempo. Entonces yo sé que hubo gente que sí que lo dejaron streamear. Gente que ha tenido esa suerte, que le vamos a hacer. Al resto nos han dicho que gracias por respirar y poco más. Y si viene, pues me gustaría probarlo. No sé cuánto jugaré, pero sí probarlo. Si es así. A ver, que yo entiendo que cuanto más grande, pues más
tentadores. Lo de darles acceso a ciertas cosas, pero joder, hay mucha gente que también queremos que se nos den una oportunidad y no se da. The hero's valor ripples through his robes. Vamos, que si le quiero. Ya que no te vienes en el banner, vente a casa de esta manera, guapetón. I'm a guard from the Vente con mami. office. So, all this needs shipping, right? No. You grab a seat and have some tea. I'll get the... ¡Hala! Ya le tenemos, por fin. ¡Qué pesadilla! No sé qué tengo que desbloquear, pero bueno, vamos a desbloquear lo que haga falta. Navegar. No tenéis prisa, ¿no? Para aguantarme aquí un rato. Ooh, the docks are just a bit further. Yo pensaba que en esta nueva zona de Liyue vamos a tener también lo de nadar como en Fontaine. Me queda un poco decepcionada. Wait, get behind me. Joder. I'll handle this. Es que la E o el ataque especial me flipa. Espera tú. Espera. Un poco de paz. Os habéis venido muy arriba. Voy a recargar la ulti, que quiero vérsela. Bueno, espérate que a lo mejor no me hace falta, no me ha dado tiempo. ¿Viene más peña? Sí. Mighty mythical beast. Toma, fuegos artificiales. Toma, hostia. Y el encadenado de... Toma. Por gilipollas. Solidify. Allow me. Son muy pesados. Este chico va físico porque aunque sea piro, al final lo que pega en blanco. Seems like we really can't go anywhere without running it. Yeah. Paimon was impressed by your moves. Joder, qué oportuno el pilar de Zhongli. No te creo. Oh, that's not a... Have you ever heard of wushu dancing? Really? Wushu dancing is famous and performers might be invited to promote the opening of a bit, but I must admit, I'm also well aware that people... Huh? You have... Paimon gets it, so you must... Not really. Oh. Let's go. The docks are just up... Vale. No te vayas. Ven aquí conmigo. ¿Dónde está esto? Hay uno aquí y no... Bueno, nada. Se me ha puesto la historia. Finally, we can rest. Podían dejar algunos de los eventos estos, algunos de los modos, And her stomach como too, cosas and- semanales. O sea, no me tienes que por qué dar protogemas. Me puedes dar libros, por ejemplo, que son bastante necesarios. Did I O push materiales de the button too much? farmeo. I mean, you were the ones who said you were travel experts. Leo is just too Porque lo de la lucha, bueno, putting up te and lo down puedo so comprar que no lo much, pongas just porque tiring out.
Al final no deja de ser algo de un evento y ya está, pero Satisfied, and now her poor stomach's empty again. Aw. Would you hay like cosas some winter melon parecidas. cake? Por ejemplo, el de los I have some puzzles, on me that I bought from a store. lo puedes ir cambiando. Oh, you got. You might want to pace yourself there, or you'll be Al too final, full to eat a las proper meal misiones later. semanales y el día a día es sota, caballo y rey. Farmear, matar, me cago en la leche con la mosca. Farmear, hacerte los dominios, matar a algún boss, No matter how far misiones you work, how many jobs you work. diarias y si te queda la mitad del contenido como a mí, Then here you go, todavía. Paimon. Pero como lo vayas al día, es que no tienes nada. No tienes nada de in-game. Here's some for you too, Uncle Bosu. Don't think I forgot about you, my friend. I'll just set it to the side here for you. El dominio, pero es que el dominio igual, como te lo tengas hecho. Aunque te hagas una planta por semana. O menos, ¿sabes? Es que al final... That hit the spot. Paimon thought she was going to starve to death for a minute there. Lo que tengo ganas es que metan ya cosas de historia principal, porque han metido lore, I've been eating winter melon cake. pero a ever mí no me since I parece was a que kid. sea lore You can buy de them la in historia all sorts of principal places. del viajero. It's a small Me parece que es vendor un lore un inside poco of a por village, rellenar, or a big restaurant in the city. But porque each place de lo produces del cakes mar with a primigenio slightly tampoco different han flavor. dicho nada, y lo de If la you like these hipnosis ones, I can give you the todavía, address pero of the shop and tampoco I'll just have to check when gran we get cosa. back. All my jabbering must be making it difficult for you to enjoy the scenery in peace, huh? Don't be afraid to tell me to zip it for a little while, okay? Really, I won't be offended. It's okay. Paimon is kind of enjoying. Aw, a fed Paimon is a happy Paimon, huh? Hey, Paimon can be. Need some fresh bamboo in this. Woohoo! We're here. Don't forget your things, and watch your step as you get off the raft, or you're in for a... Thanks for the ride, Uncle Bosu. You take care of yourself now. I'll see you some... Okay, follow me. This way is fastest. Vale. No creo que pueda subirle mucho. Whoa, is this all... Le tendré que buscar luego artefactos y armas, que ahora mismo no sé ni cómo va, porque como... Pues tiene más gente de lo que te piensas. Oh, man. You're trusting me with the... Si tú te vas a Twitch, por ejemplo, tiene mucha más gente que el Star Rail. Pero muchísima, ¿eh? Depende del día y de la hora y de quién esté streameando, ¿vale? O sea, si hay alguien de los grandes, pues tendrá más. Pero a lo mejor te puedes encontrar entre 15.000 y 20.000 personas o más. En cambio te vas al Star Rail y hay días, muchos de los días, que no pasan ni de las 10.000 personas, ¿eh? O menos. Bastante menos. Ten en cuenta que el Genshin es una quimera, un unicornio que salió en un momento muy específico y mucha gente lo sigue. Y mucha gente le gusta más el tipo de gacha que es por la estética y demás. Vale, pues ahora matamos al cangrejo. Es el que está ahí, ¿no? Bueno, ahora mismo no, después. Vamos a seguir con la historia esta. No sé para qué sirve el té todavía. Tengo té matcha para aburrir y todavía no sé ni para qué sirve. Hey, slow down. I'm begging ya. What is it? No one's gonna try any funny business when the street is. Oh, well... how should I put it? Come on, spit it out. A ver qué pasa.
Do you see that No group te hagas el over there? tímido. Sí. Those are my relatives. Wow. You sure have a big... Joder, es lo que te iba a decir, qué familia más grande tienes, ¿no? Look, it's dark. This is bad. They're your family, not your arch enemies. What's there to be afraid of? Unless... No, I'm just not. It would be best if we could steer clear of them. I'll explain more when we have the chance, but right now we've got a job to do. The left side looks pretty packed. Let's go straight. Slow and steady wins the race. Vale, no quiere hablar con sus familiares. Todo bien, ¿no? Pues ahí de frente tienes a uno. Vamos mal. Los de la plaza han sido Let's wait here fáciles. for a second. Maybe my aunt will leave. A ver si tu tía no te ha hecho nada. She's gone. Let's go. Un segundo. Tengo que hacer una parada estratégica.
Vale, ya estoy. No, ahora me cogeré algo. Sí, ahora irá por ella. Ay. Mierda, me acabo de manchar el pantalón. Oh. Me he dado por la cena y me he manchado. Sin comentarios. Qué mierda. A ver, ¿qué teníamos que seguir a este señor? Hello, dear guests. Is there any work that you need done? Turn left. Run! Stick close, traveler. Stick close, traveler. To the right and... Wow, you guys are good. I'm impressed. That was nothing. It was a piece of cake. Oh, a melon cake to be Sí. exact. You really liked it, huh? Ooh, Es you know lo que what? hay. I'll buy you a whole bunch and pile them so high you could No swim pasa in them. nada, hay cosas peores. As long as you don't wind up drowning, Paimon. Hey, Uncle Drigway. These are my friends, the Traveler and Paimon. They came to Al deliver some resto goods. no, pero a este tío sí quieres hablar con él. ¿Y eso por qué? ¿Qué ha pasado? So, I guess I'll go ahead and take these over to Uncle Yongzan then? Yes, thanks for your hard work. I should thank you both for your trouble as well. Please take a seat and rest for a bit. I'll prepare some tea. No need. We'll be off soon anyway. Hey, No, we're tonta. already here, aren't we? No harm in taking a load off for a bit. Plus, I know the Secure Transport Agency has some great Songhua tea stashed around here somewhere. I promise you. One sip. Anyway, you just sit down and relax, Uncle Jirgway. Who would I be if I just sat here and let you go? I have to be up and about to drop these goods off anyway. What's a little extra time on my feet? Oh, you aren't too picky, right, Traveler? I know Paimon prefers things on the sweeter side, so I won't steep the tea too long. And I'll add some dim sum pastries on the side. Aw, you noticed what Paimon likes? How long have you two known Gaming? Oh, not long at all. We just kind of tagged along on his trip to Yulong Wharf. He's just a super welcoming guy. We became friends. You know, just like that. That's just how he is. He's the attentive sort, really knows how to look after his own. A while ago, one of our guards had to take off work, said his joints were hurting due to the rain. Gaming personally went all the way to Boo Boo Pharmacy to get some medicine for him from Dr. Baiju, then traveled through the night to deliver it back to him. That young man has such a good head on his shoulders. How can anyone not love him? I mean, there is his dad, but, well, ask anyone else, and... Uncle Yongzan says he doesn't have the personnel to spare for this delivery right now. So what do you think, Uncle Jirgway? Should I go ahead and deliver it instead? It feels like we've troubled you enough already. It's kite-making materials, though. Could be for a kid. I'm sure the sender wants it delivered before Lantern Right. Oh, by the way, here, have some tea. Y en Genshin, los personajes son todos seres de luz Alright then. con unas Deliver if familias you want to. turbias. Ooh, are you free in 2 days? How about we grab some dim sum from Shinya Kiosk? My treat, and don't even think about trying to pay. Whoa, that's way too generous of you. Don't mention it. Just think of this as a thank you for Llévame a all mí your- también, por favor. Besides, the thing between me and my family, it's a long story. It might take some time to tell. Bueno, da igual. Sounds good. Da igual, da Paimon igual. never says no to free food. Alright, then I'm off. See you in 2 days. Oh, and Paimon, make sure not to eat too much before then. Don't say I didn't warn you. Is he underestimating Paimon? She's just gonna have to show him how much she can really. Paimon no tiene fondo. Anyway, is Gaming's family situation really that complicated? He has such a happy-go-lucky personality.
Plus, he's an enthusiastic and diligent worker. It's hard to imagine a guy like... Well, since he already plans to tell you himself, you don't need an old man like me to add my 2 cents. You seem to be around the same age, so you might have a lot in common. Perhaps you could help him talk things through. Consider it a favor to me. If you have the time, maybe you can make a little flag for us to wave about. It can say, "We provide aid in spades." Couldn't hurt to advertise our services, Si right? tú no haces nada, Paimon, no hablas por mí. I can certainly arrange that. Is there anything else you wanted to say? Wait, seriously? Paimon was just joking. But if you're going to get us something, she'd much rather have wintermelon cake instead. Seems like Gom. Would you like some more tea? I think there's some left. No thanks. We came all this way and still haven't gotten a chance to look around the wharf. We should see the kinds of kites they got. Maybe they'll have ones you can't find in Liyue. All right, then. Please do let me know if you'd like more tea. You're welcome to stay as long as you like. Oh, pues un té matcha está bien rico. Only with solid practical training can you unleash real punches. Horse stance is a killer. Hold on. Evita al viejo, evita al viejo. No queremos esto. Ahí va, cofre. Treasure. Mira tú, One way to draw your target qué out. cosa más tonta. Nos hemos llevado para saca. What are you doing here? The way you speak, one might have presumed you were displeased to be in one's presence. Take note, Paimon. You could learn a thing or two about how to respect your elders. Ugh, starting on the elder stuff already, huh? Shouldn't you be back in your cave tinkering away at some kite-related thingamabob or something? What brings you out here? And what's with that huge box next to you? And what of it? The Qixing's decision to integrate Fontanian technology into said kite-flying competition, did you expect one to willfully compete against the whimsical trends of worldly sentiment? It's not that we think... Anyway, they went to Liyue Harbor... Tianyin? It appears time has quite flown since one's arrival in Liyue Harbor. Los dos One vejestorios. shall have to bring them back some divine herbs to atone for this slight. Nay, a great thought has illuminated one's mind once again. Perhaps you two could wait here whilst one performs this task. It'll be Y te hacemos aquí de portador, ¿no? Me estás diciendo que... Me dejas con la compra. Venga. Wait, here? You really just gonna ditch it? Oh, Sí, Paimon exacto. really just does whatever she wants. Muchas. Hey, not you too, Traveler! Ahora, Paimon. Just Esta vez te toca a ti. soon, okay? Welcome. Please have a look around. We only sell teas of the finest quality. Now, that sounds promising. One will bring some back for those old... 2 boxes will do. Wonderful. By the way, we're actually running a special lantern. 20%. Then 4 shall suffice. I see. Are you intending to give these as gifts? If so, perhaps I can interest you in these exquisite gift sets. Buy 10, get half off. Venga, 50. Magnificent design. And the red ribbon gives quite the festive flair, don't you think? 10 boxes. Seems rather... 10, a nice round number, don't you think? Of course you do. I'll even shave a little extra off the price for... That is agreeable. One will... Of course, of course. I see you have quite the eye for fine items, mademoiselle. Perhaps Van a intentar merchants liarse. from Fontaine, Van a you'll intentarlo. get nothing but the cosa es que lo finest and consigan. most intricate clockwork toys Mora can buy here. Each one sure to be a source of endless amusement. Perhaps you could enlighten me then. Well, that is, of course, best understood. ¿Qué pasa? There is no need for that. Mademoiselle,
Give me your newest and finest model, and be sure to package it securely. Ah, of course. Here you go. The instruction manual is... I can do without. Many watchful eyes surround this place. If one were to be spotted purchasing a mechanical toy, there is no harm in bringing it back to study in secret. Porque sería un escándalo, no lo entiendo. Oh, Xianyan, did your shopping go smoothly? Naturally. One may not delight in social interactions, but that does not mean one lacks said faculties. And you two, are you not here to purchase things? We just haven't had time yet. It doesn't look like there are any kite stalls around Elon Wharf, but it does look like... You are also planning to participate in the kite flying competition, then? One means to say, you along with all the other youths. One has been entreated to share one's kite-making expertise, and indeed, there was little one could... One had no choice but to acquiesce to these requests, and thus, one will be organizing a kite-making workshop to provide personal instruction in this art form. Oh, who will be participating? Shuyu, Shenhe, Ganyu, and Yayo. Wow, that's quite a few people. Also, this is all pretty well, Xianyan. Pues a mí no me parece mucho, la verdad, ¿eh? Solo 4 personas. In the competition, you can just... Ha! You speak of those equipped with the mechanical lifting device, do you not? 'Tis the mechanism that one has developed was the fruit of millennia of meticulous study. It is composed of materials as light as bamboo and as strong as iron. This composition grants it the lightness of... Never mind. It is unlikely the two of you will understand, even should one expend the effort to explain. One is better off saving one's breath. It sure seems like you want to talk about it, though. So, will you be attending the workshop or not? Huh? Wait, you've been trying to invite us this entire time. All right, then. No need to prepare them. Arrive at Mount Outsong and... Are you leaving? Don't you want a guide to help you with that big... Surely you jest. One goes as one pleases. For what reason would one need to... Yo quiero eso. It can float? What kind of invention is that? One calls it the floating toting device. Huh. She seems pretty proud of that one. Look at her walk down the street. Como para no estarlo. She's so confident. But everyone around her is looking at her all funny. Paimon wonders... But anyway, that box of hers seems to be full of those mechanic... not that Paimon was picking Lo que va. She just... got a bit unsteady for a second and accidentally brushed the embroidery on... And what Has cotilleado, qué maruja. It almost came bursting out. Paimon even went out of her way to keep it all together. All Paimon say is that Xianyan sure does try hard to save face. What did she call it again? A crude piece of mortal machinery? Paimon bet she just can't Seguro. wait. Totally. We should probably act like we didn't see anything, though. After all, that is the... Vale, misión completada. Buah, es una cotilla, menudo cuidado. No, que se ha abierto la maleta sin querer. Pero yo no he hecho nada. Joder. No la puedes dejar sola ni 30 segundos. ¿Puedo hacerlo ya?
few different identities to choose from. Need me to come up with some for you? Quita, hombre. Muy buenas, Jamón, ¿cómo estás? Podrían poner voces a estas cosas, porque sinceramente, ya que te lo ocurras. ¿Y qué tal el día? ¿Ha ido bien? Esto por aquí. No me estoy leyendo nada de lo que pone. A ver, que lo entiendo. Pero que pueden reutilizar voces, que tampoco hace falta hacer un estudio aquí de ingeniería. Estuviste en un cumple, bueno. Bueno. La tarta siempre anima a todo el mundo, da igual que sea de niños o de mayores. La tarta es tarta. Voy a morir, tiene mucha pinta. Joder, no te creo, tío, pero enganchate, ¿eh? Qué inútil. Ay. Stabilize. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a esperar. Me puedo dar las prisas. De momento quiero ir a por esto. Gracias. Ya me haré esto de aquí. No sé qué tengo que hacer, ¿eh? No me he leído nada. Soy un desastre. Vale. Debes llegar a la meta lo antes posible y recoger todas las linternas Lotojade que puedas para conseguir puntos. En el desafío habrá linternas a ciegas que te restarán puntos si las recoges. Por otro lado, si entras en contacto con una linterna pirotécnica, esta explotará y activará el efecto de recogida de todos los objetos que hay en el área de la explosión. Estas evitar, que parece que están leyendo, y estas las podemos explotar. Cerca de algunas gotas de saltos. Joder, a ver si se lee. Cerca de algunas gotas de saltos de carpa hay
estratagemas. Estratagemas, sí. Que puedes recoger para completar el siguiente desafío. Ni qué tengo que hacer. Ya he perdido un montón de puntos. ¡Hora! ¡Gambare, gambare, senpai! He perdido. No sé si lo he hecho bien o mal. ¿A dónde tengo que ir? Ah, vale, no lo veía. Bueno. Ahí, mira. No sé qué he hecho perfecto, pero vale. Si tú lo dices, yo te creo. No sé dónde tengo que ir. No. No te creo. Tengo que ir aquí. Ah, quiere decir que el tiempo sobra. Vale, no lo sabía. Perdonad. No lo veo. Ya te veo. Pensaba que iba muchísimo más justa de tiempo. Por eso cuando me caí he dicho no. Linternas de paz, las cuales puedes recoger para obtener más puntos. Vale, aquí pillaré eso entonces. Pues haciendo el evento, sigo haciendo el evento. Estuvimos haciendo lo de los puzzles con el Gouba y el conejo. Estuvimos también con lo de las bestias y demás. Y estaba haciendo misiones y con otra parte del evento. Las misiones diarias ya están hechas. Y... Joder. Vale, estas no se convierten en estas de paz. Estas sí. ¿Qué me he quedado? Es que no sabía cómo era. Por eso pensaba que iba mucho más apurada. Entonces cuando he visto que no llegaba o que me caí, he dicho no. Y al final creo que interesa más coger todas las cosas. No quiero más. Lo guardo entonces. Sí, que no. Yo cuando he visto el plato he dicho esto va a ser un suicidio. Porque quería hacerlo aquí en directo con vosotros. Estaba esperando y he dicho se van 7 días y ya está el nuevo evento. O sea, lo hago ya o no llego.
Vale, a recoger una estratagema y fuera pirotécnica aparecerán unas linternas pirotécnicas especiales que se pueden mover y obtendrás el doble de puntos durante el próximo salto de carpa. Perdona. Acabo de cenar. La comida está un poco salada y me produce que se me queda la voz, la garganta y un poco tontorrona. Sí. Sí, era sushi, así que todo bien. Llevamos tiempo sin comer y hoy hemos pedido. Joder, no he pillado ni una. Sí, perfectísimo, no he pillado ni una. Te había entendido, no te preocupes. Ay. Pues me quiero hacer este evento y me quiero hacer el siguiente, que también está allá. A ver si me da tiempo. A ver si veo que se me desmadra mucho la cosa, pues no. Lo haré fuera de stream seguramente y ya está. Porque además tengo que gastar resina y esas cosas también. O sea que... Vale, este es igual, ¿no? Ya estoy perdiendo tiempo. Confirma, es que este ya me lo he hecho. Ir al desafío. Me faltan un cojón. Me falta. Este es el que salía hace pues cuando empezó la nueva versión. Me estoy haciendo esta parte, ¿vale? Ya de los 3 solo me queda esta, que son varios mini eventos. Y de asuntos festivos me quedan las otras 3 misiones. Y luego que ha salido esta semana. Que no sé de qué va, sinceramente, ni me lo he mirado. Vale, creo que va de lucha. Bueno, luego me lo leo, pero vamos, que va de lucha. Bueno, me lo voy a leer. Deberás completar cierto número de rondas de combate en el tiempo establecido para superar los desafíos. Antes de la primera ronda de cada nivel podrás escoger 4 personajes para que se unan a tu equipo, y en cada una de las rondas siguientes podrás escoger 2 personajes. Los personajes proporcionados en este modo de juego tendrán los niveles de constelaciones de los personajes que posees en realidad. Inicialmente cada personaje poseerá 2 puntos de pugnacidad. Y cada vez que combata en una ronda perderá un punto. Los personajes que ya no tengan pugnacidad no podrán seguir combatiendo. ¡Hostia! En cada desafío habrá un efecto especial llamado pugnacidad impetuosa, que otorga ciertas bonificaciones según la cantidad total de pugnacidad de los personajes del equipo. Cuanto más pugnacidad tengan dichos personajes, más potentes serán dichas bonificaciones. ¡Joder! Préstale atención para sacarles el máximo provecho y obtener una ayuda significativa durante el combate. Esto parece un trabalenguas. Bueno, ya veremos. A lo mejor sí que me da. Todo ponerse.
con esquipear los diálogos, porque este ya está hecho, este tampoco me queda tanto. Me queda este y otro más. Y lo que me queda son las misiones, que hay mucho texto. Pero yo, si no es historia importante, normalmente lo suelo esquipear un poco. No por nada, pero simplemente que si no me aportan, pues como que tampoco me apetece. Buah, y he perdido un montón de puntos. A ver, un poquito más arriba. Que si no, luego el tupé se nos cae. No sé dónde tengo que ir. A ver. Perdonad, no puedo evitar el garraspeo. Voy a tener que beber. Pero es que no se me va a ir. Se me queda ahí el regustillo. Son difíciles, vale, pues entonces hoy no me va a dar tiempo a hacérmelos todos. Pero por lo menos intentarlo. Por lo menos acabar este, ver alguno, pues, el primero o lo que sea. Y si vemos que la cosa se complica, pues bueno, pues o lo hacemos el fin de que viene o lo hago yo fuera de stream. Tampoco pasa nada. Pero es más que nada por intentar ya hacerlo con vosotros. Por traer contenido un poco distinto y traer más cosillas. Pues tíreme para allá. Porque esto está por aquí, ¿no? Por aquí. Este ya es la última fase. Ya solo me quedaría las misiones. Sin comentarios. ¿Se podía caer más abajo? La madre que le parió. Yo creo que ya no me queda ninguno. No, ya me los he hecho todos. Mira, por ejemplo, es esto ya me los he hecho. Pero estos ya están finiquitados. ¿Vale? Entonces, de aquí ya no tengo nada, ya están todos hechos. Ya solo me queda lo que son las misiones. Ya tengo todos los puntos, ya tengo la corona, que es lo importante. La corona y conseguir a este chaval. Era lo más importante, el resto es secundario. Bueno, y la protogema. Osmanthus wine tastes the same as I remember. ¿Dónde está la misión? But where are those who share in it?
Y eso que porque yo voy hablando, me voy aquí entreteniendo. Me levanto y demás, pero que bueno. Que si te pones en un rato, por lo menos este evento te lo haces en una tarde, en un par de horitas te lo haces. Ooh, and that's Paimon's stomach right on cue telling her it's time to go find Voy, Gummy. espera. Let's go! Que no sé por qué nos ha quitado. Chiva, y yo bebo de verdad. Algo parecido. El que le faltaba la muñeca, la sonrisa con el Tibabel. Parece una psicópata. Oh, you're here early. I just ordered. The food should be out in a second. Let's all take a seat! Here, hand me your cups. Nos va a hacer... Thank you. Claro. Wait, you weren't supposed to drink that, Paimon. That was for you to rinse your utensils. That's a thing? Es que no podemos sacar a Paimon de casa. Se ha bebido el platito de agua con limón ese para lavarte las manos o los utensilios. Wow, so much delicious food. Acabo de cenar sushi, pero cada vez que veo ese tipo de comida me entra un hambre. That's how we do it where I'm from. Cosa mala, ¿eh? Time though, I don't eat lunch after dim sum. Oh, that's good to hear. Paimon doesn't... Eat. If it's not what about you, traveler? Is the food to your liking? Want some more seafood congee? Let me refill your bowl. Paimon's gonna take you up on that. So full. That meal was so satisfying. Oh, listen. Paimon's figured it out. Let's think about this for a second, Gummy. You invited us to Sí, this súper awesome apetecible. A mí siempre me da mucha hambre cuando la veo. full of expensive Porque la ponen tan bien presentada Well, you must be que tiene hiding pinta de the estar fact. That riquísima. would explain why you try to keep your friends and family away Lo digo from en each serio. other. Huh? You know More often than not, that means knocking on some doors to find out for yourself. Oh, you truly are... Okay, enough with the What? Oh, Paimon... My dad is just an ordinary my dad... But that's just not who I am. Have you ever talked to him about it? You know, about your interests and aspirations? Of course I have. I told him I wanted to be a wushu dancer. That I wanted all... According to my dad, though, that wasn't a real job. Oh, that's terrible. I'm sure he thought I would come around eventually, but wushu ¿No veis lo dancing que va a has always decir? been the only thing I wanted to do. Gente que parece súper amable y demás, pero con familias turbias. One day, he tried to get me to visit some other tea merchants to start building the right relationships, but in the ¿Qué end, I dices? was so angry that I ran away from... don't get on my case just yet, okay? It's not like I think I'm completely... No. I know that it wasn't the right way to go about things. But my dad's stubborn. No matter how hard I tried to convince him, it just went in one ear and out the other. I knew talking would only get me so far, but if I made it big in Liyue Harbor... Coming. But I'm sure you both are. In the past, I would go... And you can't just rely on dreams still. Paimon understands. Okay. Actually, we told Xianyun that we would go to her kite making. Oh? Are you interested in kite making? Oh, no. It's just that I happen to know Auntie Xianyun. Do you not know who she really is, Gami? Oh, I know that she's an adeptus. I met her during a delivery once. But hasn't she been in the city lately? Se llama tía, y como mola. Es una adeptus y nada, es como mi tía adoptiva. Or something like that. She came to see me a few days ago to ask about luminescent dyes. Is that not? It's one thing to use it on cloth. Yeah, she does seem to
It would be such a shame if everyone... Great! The more the merrier. Esta es la siguiente que tengo que hacer. Ah, no, que seguimos con la misma. Un poco más lejos, por favor, que quizá llegamos. Ay. Esto está para allá. Hasta que se cae de sueño. Ganyu! Come on, wake up! Some friends have arrived. Hello, friends. Ganyu! Ganyu, ¿qué te pasa, hija? Estás hecho una mierda. Perhaps we should try that. A guest at One Mean Restaurant recommended it to me. I've tried it. Apologies in advance. Wait! Shenhe? Sobre el cuerpo de Ganyu. No sé qué le han hecho. Pero creo que te has despertado, pero bien. She's awake. Are you okay, Ganyu? Do you need some... I'm fine. I just feel chilly. Huh. Was it that effective? Chilly, huh? Master always says a cool head leads to a calm heart. So, does this mean that... Paimon doesn't think that's what the... Was I asleep? Must have been around the time I usually take my midday. Did you Mi not siesta del sleep last mediodía. night? That does seem to happen to you often. Aquí la gente como vive. Yo no sé lo que es una siesta. Restaurant with me. I could never. I'm sorry. I seem to have missed your name. You are... Me? My name is Gaming. I work as a guard. Gaming. The name sounds familiar. People tell me you're an extremely enthusiastic... Well, you know me. My name is Ganyu. This is... It's an honor to finally meet you all. Oh, you must be here for Auntie... Yes. I have neither made nor... Me too! I want to participate in the kite flying competition. Plus, it's more meaningful. Your best friend didn't come with you? Well, Chi-Chi's been super busy helping Dr. Baiju lately. Oh, I also brought bandages and ointment with me today. It's easy to... Wow, you're really thoughtful. As for myself, I'm afraid I lack some... I was originally planning to buy a ready-made kite and just enjoy the festive city atmosphere with everyone. But Cloud Retainer is always going out of her way to look after her juniors, wanting us to have the best there is. She always puts us before herself. It was so thoughtful of her to arrange this workshop. So I simply couldn't let such... My motivation for being here might be a little different, yes. But... Well, we're all here. But... Who is it that speaks of oneself in such an... Oh, come on! You clearly heard Paimon! Master stopped to buy grilled tigerfish to share with everyone. Come get it while it's still warm. Oh, Paimon, sorry, Miss Illuminated Bird! Paimon always knew you were the smartest, coolest, and prettiest again. Parale la pelota. Es que, Paimon, qué boca más grande tienes, de verdad, ¿eh? So delicious. Paimon's life is... It appears that we've ended up with quite a few participants indeed.
The Ya he tirado materials are over por esta here. señora. The regular dyes and luminescent Por ones have been Xianyun. clearly marked. Use them as you see fit. As for how to make the kite, one assumes you all made sure to listen to the instructions one provided. Paimon may have focused a little too hard on Y no voy a tirar por nadie más. on the listening. Paimon knew she could count on you, traveler. One will wait under this tree and avail oneself of the cool air while one digests. El de 4 estrellas ya lo he conseguido al final con el evento, así que ya no más. Sí, me salió. Lo que pasa es que no lo subí porque no lo grabé, porque tenía nada, tenía 3 multis. Y dije, bueno, las tiro porque quería el 4 estrellas, por si sale. Y salió ella. De forma inesperada. Entonces no estaba ni siquiera ni grabando. Huh? But I have to participate? You're that unenthused by kite making, huh? Así que es verdad que me llevé bastante sorpresa porque en los últimos pitis, en los 2 últimos banners, los 3 últimos banners, aparte de fallar 50-50, me he ido todas las veces al 90. O sea, por encima del 85. What do you think, Shuyu? Is there a particular design? Estaba un poco desesperada porque empiezan a bajar las fotogemas que dan gusto. Yo decía, joder, macho. Y sinceramente cuando tiré no era con intención de sacarla a ella, era más con intención de sacar al chico. Shenhe, it would be great if you could refrain from putting things on my horns from now on. They're really quite sensitive. I see. My apologies. Thank you. No harm done. Good. Could I touch them just once more, though? No oil or anything this time. I've just always wondered what... Huh? Please, I told you. Just call me Ganyu. Well... Senge tiene un fetiche un poco raro. Just be... Firm to the touch with no discernible temperature. Oh, not unlike certain medicinal plants I've... Oh, still, Ganyu appears to be shaking like a cat whose whiskers have just been touched. I see. Then I'll apply the oil to your forehead next time. Oh, no need. I'll just refrain from taking afternoon naps outdoors. Anyway, we should probably get started on our kite. It won't be long before cloud. Yo aquí hay un canal en el que es para que subáis tiradas y demás. A mí me gusta ver vuestras tiradas. Si no es un vídeo, captura de pantalla, porque vídeo ya sabéis que Discord permite muy poquito, ¿vale? En vuestras capturas de pantalla de lo que se ha salido. Yo es que además no tiré el primer día, tiré a la semana cuando conseguí las 3 multis y dije, bueno, a ver si se viene el de 3 estrellas. Perdón, el de 4 estrellas. Y salió ella. Entonces ni lo grabé ni lo tenía pensado, o sea, fue todo súper rápido. One is looking forward to seeing your finished product. What color are you going to make it, Yao Yao? I haven't decided yet. If I make it blue, it'll be... If you are asking for one's own opinion, when giving a gift, the key consideration is the recipient's feelings. Oh, hey, I never... With age comes wisdom, child. Oh, cool. I'm gonna start painting it. Good. One will watch. You two seem strangely unoccupied. One was under the impression that... Y hemos empezado con la cometa. Nos van a pegar un zapatazo. Yet, but we're going to start... We should get started on our kite now. Let's go. Estoy haciendo lo que me dice la misión, joder. No me estreses. First, we have to decide on the shape. Hey, what are you laughing at? Aquí en directo no se puede hacer leaks. En directo no se puede, ¿vale? En ninguna plataforma. 0 leaks. Porque podemos tener un problema. Y en Discord hay uno que me parece que se llama leaks, pero con cuidado. ¿Vale? Maybe we're not exercising enough artistic license.
Es decir, no suelo borrar nada en Discord, salvo cosas que creo que estén fuera de lugar o demás. Ahí sí tenéis más libertad, pero en directo no pongáis nada porque me busquéis un problema. Que aquí en directo no se pueden poner leaks, porque mi joyo, a ver que es un canal pequeño que no creo que me detecten, pero mi joyo a veces toma represalias. Entonces, para evitar temas en Discord sí podéis, en directo no. Ok. It's done! Paimon has to say, Kai Paimon might even rival real Paimon in terms of cuteness. Now we just have to attach the string, right? All right, gather around, everyone. Oh, Shenyun's calling us! Muchísimas gracias por seguirme. Alastor, bienvenido a la familia. Espero que te guste el contenido y que te diviertas. Wow! Ganyu and Oye, qué cometas más chulas, ¿no? Yep. The color. If the tail wasn't split in two like if you look close. I did the paint. I stared at the paper for or should I say that I'm too familiar with her crane form? Even when she stands before us in human form, all I can see is... Estoy haciendo las misiones del evento, no te puedo invitar. So I simply closed my eyes and painted from memory. No way. You can paint with your eyes closed? You are most filial. The Swanee that Gaming and The eyes and ears glow in the dark. Your golden finch is cute too, yeah. It's all... What about your kite, traveler? Ta-da! Here it is! Its self-important countenance. It makes her look like she's already won the competition. No, que los parió, han hecho una Paimon. En serio. Is that the Jade Chamber? Oh? Who dares attempt such a flagrant display of impropriety? And to do so by making use of this crude piece of mortal machinery. Bueno, que se pone seria. Simply must know who it is that possesses such impertinence. ¡Hala! No lo había visto convertirse. Touching the strings, everyone. One will be but a moment. Volver enseguida. Cloud Retainer? Traveler, Paimon, could I trouble you to go after Cloud Retainer? Master's going to be okay, right? I'm more... Yo soy europea, no te puedo invitar. Si eres de LATAM, no te puedo invitar. Y además es que con esto no puedo. O sea, me refiero que como estoy haciendo el evento, no me dejan. Sabes que no sé si al intentar unirte voy a poder hacerlo. Porque no son misiones normales o historia. It's right there! Vale, ¿y ahora qué? This vale, estos dos, device of qué mechanical cabrones. motion is quite curious indeed. Now is hardly an opportune time for your musings. Someone among us was not sufficiently attentive, and now the kite has vanished. Calm yourself. Do you have any recollection of its last location? One believes it drifted in the direction of Mount Outsong. Perhaps it is mere happenstance, but one feels a certain sense of dread at the thought. Your concern is misplaced, surely. Cloud Retainer is either in the city looking after her disciples, or secluded in her abode attending to her research. She will not notice that kite. On the subject of said kite, however, one simply must remark on the genius of its windless lift technology.
One cannot help Vale. but surmise that its No, ingenuity donde puedes rivals poner that of leaks, ¿vale? Cloud Retainer's creations. Demonio. My tongue. If Cloud Retainer were to hear you... Hay un canal solo específico para ello. Kite belongs to you. Huh? Regard the situation with which we are now confronted. One's fault. One seems to recall that releasing the kite would say something mountain-shaped. Further explanation shall only fan the flames of her wrath. We can hardly avoid her forever. That may suffice during... Hello? Go retrieve the kite. Absolutely not. That is not our kite. Oh, so an adeptus such as oneself? Ah, you're an adeptus? I truly... No saben que ellos también son adeptos. Who could have released a kite into your esteemed domain? Pray, No te creo, no lo sabe. for such wanton behavior. Verily, verily, we were but delighting in the surrounding scenery. This locale is home to such exquisite... mint! Well... Bueno, le pego con un coletazo a los dos be on our way. que les cruzo la cara con la coleta. We finally caught up. You sure do fly fast in your... Mooncarver? Mountain Shaper? You? Okay, now Paimon's getting a weird vibe. Did she say something wrong? Sí, no deberías de haber dicho quiénes son. Long has one seen through their disguises. One was... Then you are not angry? How could one feel anger at the sight of two old friends enjoying themselves? One is also... We were simply consumed by a fit of festive spirit. However, we are far... Your prowess in mechanic... One has guests to attend to. We will have to convene again. Traveler, Paimon, do try to keep up. Joder, qué mandona es. We're leaving already? All this flying... Tirados otra vez. Bueno, un placer. Aquí os dejamos. Que me han vuelto a dejar aquí tirada. A ver, el Genshin puede tener muchas cosas malas, pero la música y el diseño de los paisajes no tienen desperdicio. Eso hay que reconocérselo. They're back. Paimon's pooped. Está agotada. Yao Yao and Shuyu tired themselves out playing with their kites. Gao Ming offered to escort them home. Before he left, he said something that... Oh? He said, a kite is always tied down no matter how far it flies or how high it soars. He looked quite dejected as he said this. Now that you mention it, Gao Ming did seem to have a rather strange attitude towards kites. A reflection of himself. If I were a kite, I would cherish that tether as a symbol of kinship. Bueno, aquí está de repente se ha convertido en una filósofa de primeras, ¿o qué? Distant connection. If Gao Ming true... Well, people all... Just like some people can eat spike... Exactly. That's why tolerance and... Tolerance and understanding? We were just chatting. One was night fast approaches. Oh, it's been so... Worry not. One has prepared a variety of meat. Shenhe, Ganyu. Whoa, what's with all the secrecy? You're not trying to play favorites, are you? If you're ready to serve the food, we can help too. Paimon, que vas a mesa puesta, no te quejes. Te van a dar de comer y encima no vas a tener que poner la mesa. Bastante es que no te hagan recogerla. Que se han puesto de gala. Ay, qué chulo. Me flipa el moño de la Senge. I can feel the wind brushing against my legs.
This is a bit embarrassing. Is the headpiece secure? I should have asked Cloud Retainer to check before I stepped outside. Toma ya. How do we look? She asked them just like that? You look pretty too, Ganyu! Oh, how should Paimon put it? You... Given that one employed the Es verdad que va services sin, of the que va best sin medias. tailor in all of Liyue, one would What colors have you been partial to lately, Shenhe and Ganyu? Lately? Why is Cloud Retainer suddenly... I like black. One is gratified to see one's disciple has inherited one's own taste. The color black doesn't get dirty easily. And you, Ganyu? I favor blue and black. And the material is sufficiently comfortable. Yes, very. I simply cannot Thank you, Master. One is content as long as you are pleased with the gift. Me encanta el One peinado hopes que these llevan. garments will Es una see much pasada. use. Si no fueran tan caras las jodidas skins. Oh, Dios santo. El Genshin me va a arruinar. Supreme cuisine machine is just getting better and better, Xianyan! This golden crab's particularly good. The shell's Me gusta la espalda, es deliciously preciosa. crunchy. It's a good thing Gaming isn't here, or Paimon would have to duel him. He traveled all this way on account of the kite-making workshop. Oh, well. One will just have to... It's rare for someone to make such a... One has high standards. He appears to be a young man of much merit. It appears that he wishes to break free from Kite string. Huh. What strange metaphors you speak in, Shenhe. Ever since you returned from one mean restaurant, your turns of phrase... Where do we even begin? One has only heard that the two... He ran away from... Oh? Ran away, you said. Oh, okay. What? This shall not do. Lantern Rite fast approaches. We must make haste. As one was contacting various tailors around Liyue, one could not help. He possessed a singular talent for clothing design. He had an exquisite eye, not just for fabric selection and color pairing, but also at a gathering of adepti. Bonanas once complained in secret to some of the ladies in attendance that the skirt, however, when one asked Menogias' opinion, he remarked that the train of the skirt would serve to enhance her adeptal countenance, and later... one Sí, means te está haciendo el tema. that Lantern Rite should be a day of reunion. It is a time to address problems before fate is fickle. The cruel reality of this world is that some... That's not... Do you have any ideas, Cloud Retainer? Is there anything I can do to... Combining our... Aha! How about this? Does that make sense to everyone? Yep. Nos han dejado a mitad del plan. Me cago en la leche. Esta misión se me está haciendo un poco larga, ¿eh? Tienes razón, no me va a dar tiempo a hacer todo. Son misiones bastante largas y te enrollas mucho con los diálogos. Where do you want to go next? If you'd like to Vale. see Liyue's tourist spots, I have a few references. Ah, en 2 días. Que no he leído bien, son 2 días, son 2 días. 1 y 2. Vamos a por ello. This wine tastes the It's time to carry out the plan! Let's go find...
Lleva creado mucho tiempo, ¿eh? No es de ahora. O sea, es como si fuera tipo foro. Y ahí está el flexeo, las tiradas, comentarios sobre Fontaine, lo que queráis, ¿vale? He puesto Fontaine, pero puede ser de versiones y de leaks. Entonces, lo que queráis ahí sí. En el resto de sitios no, por favor, ¿vale? Paimon sees you've certainly gotten an early start this morning. Playing games already? Who won this time? You the one buying dim sum again? Hey, when you put it like that, it makes it sound like Ah, perfect, you're all here. There's an important All right, I've got the time. Well, it's not just goods. Sure. Here. Te la van a jugar. Pequeños saltamontes. If the client's that important, then this must be a very crucial... Of course, the sooner you complete it, the better. I would... All right, don't work too hard now. La vieja cometa vuelve a casa. Vamos a por ello. Uy, hemos aparecido aquí de repente, qué susto. You're a bit quiet today, Gaming. Oh, do you want Paimon to tell a story? Yo antes vine por aquí Take a rain check on that. porque tengo TPs y no tenía desbloqueadas, no sé, yo no había visto estas misiones. Unsolicited. Te vienes And conmigo. all the more valuable for it. Creo que no era por aquí, pero bueno, da igual, le resulta si ha sido el mismo. Dad? Oh, so you're Gaming's father. It's nice to meet you. Just leave this delivery to him. Trust Paimon, he's got this in the bag. Gaming is super good at what he does. Ya sabes entrar, ¿no? Que te salen o no te salen. O sea, tú pinchas y te sale como canales de conversación. Say about him. Seems like you've Y ahí made los some puedes sort of ver name for todos y puedes yourself, ir at least. entrando. Es para no generar canales principales, sino como the goods foros. are all in order? Yes, they're all here. Then let's get going. Es más fácil de gestionar y es mucho más limpio. Paimon doesn't know how we... I see. I suppose I will have to trouble you. Bueno, esto que me hagan de recadero y que me hagan recorrerme la mitad del mapa me pone un poco de los nervios. We've been walking for so long. Is anyone tired? How about we stop and rest for a bit? I'm fine. Si lo llego a saber que era un poco más lejos, You hubiera usually have some delicious planeado. snacks on you. Come on, bring them out so we can share them. I'm fine. Thank you. This place looks nice and open. Why don't you all rest here for a... Huh? What about you? You're not going... I'm not tired. I'll keep watch. Oh, but... Just let him go. Okay, we'll just share amongst ourselves then. Did you know, Uncle Ip, that the flavor of these... Halt! Who goes there? It appears that one's movements were overly conspicuous. Enough of your musings. Focus. Focus on the matter at hand. Present your exquisite ornaments at once. ¿En serio van a ayudar a que se reconcilien disfrazados de bandidos? It seems as if these two are acting. It won't be difficult to subdue them, but they might have something else waiting in store for Dad. The best way to keep him safe is... Leave this to me. I'll handle. Traveler, Paimon, take my dad and the goods away. No, Gaming. It's too dangerous. This is what I do.
La guiña al ojo. Thorny foe indeed. Let us depart Mira. and seek a target softer in blows and disposition. Don't think I'm gonna let you off so easily. No quiero luchar contra el vampiro. Como retirada. ¡Corre, corre, corre! Don't worry, he's a great fighter. Paimon's even seen him take down a dozen or so treasure hoarders. But coming, if he had just stayed by my side and learned the family trade. We just have to trust him. Let's go on ahead. We'd best get away from here, in case there are other All is going to plan. Según lo planeado. Menuda lianta está hecha esta. Okay, we should be good to stop here. Yongli? Oh no, what is he doing here? Good sir, please listen to me. Reel in your line and leave this place as quickly as you can. There are bandits in the area. Zhongli ya está hecho otra pasta, déjale. Él va a su bola. Bandits? Acting in broad daylight? Fantasmito de Hood Down, no te creo. Disimulando. Ah, I see. Cometas. En It español se appears llama many cometas. people are catching a chill as of late. If your throat is bothering you, Paimon, perhaps some... Nope, no need. Paimon? If there are indeed bandits in the area, then we should inform the Oh? Such matters are best left to those with the necessary... I suppose you're right. If ordinary people like us got involved, we would only cause more trouble. Since we find ourselves otherwise unoccupied in this beautiful area. So, Uncle Ip does have a reason to be worried. Gaming. The name sounds somewhat familiar. Oh, have you seen him perform? Indeed. I cannot help but admire his skill. He truly encapsulates... Usho dancing has become more well known in Liyue Harbor recently. However, although performers, if you ask me, what truly deserves admiration is I have heard many of my acquaintances praise Gaming for his kind, selfless, and courageous... Seems like Zhongli has decided to skip the formalities. He's a hard worker. You should be sure to tell him. Your son is young yet. It's normal for someone his... It's understandable to find talking about such things in person difficult. No. It wouldn't be right. I've been in the tea business for most of my life, and I always hoped over the past few years I heard how well he was doing for himself as a guard. When you're young, you can handle all that physically taxed. Every time I get to thinking like that, I often regret introducing him to wushu dancing as a... It is only natural for a parent to strive to send their child down the right... You seem quite young, Mr. Zhongli. Aunque tiene más años, mira. Aunque sumásemos la de la viajera, que no sabemos cuánto tiene, la de Paimon y la tuya, que debe de ser el más joven de la mesa, no tendríamos los mismos años que tiene Zhongli. Then she's more easygoing than I could have. I meant to say... Sure. So, do you also think I fret too much, Mr. Zhongli? That's not exactly what I was hoping to convey. Only a fool, as my friend once said. If you... It seems You need not reproach your heart for caring. Indeed, with such a big heart, why not allocate the time you usually spend worrying about Gaming to the pursuit of other things? Like going for a stroll. Children grow up in quite the same way, do they not? Day after day, year after year, sometimes in the blink of an eye, but always when you least expect it. Zhongli certainly has a way with... No solo eso, es muy sabio. Oh, Gaming is back! Hey, Gaming, we're over here!
Dad, Traveler, Paimon. Good, you're all here. A fated meeting indeed. We were just enjoying some pleasant conversation. Well... What does that mean? Traveler, Paimon, come with me. I need to... ¿Qué ha pasado? I'll come right out and say it. Those two bandits... Can't look me in the eye, huh? Guess I'm right then. Okay, but how did you... At first, their mannerisms seemed a bit stilted. But once I got close, it was obvious that they possessed great skills. I was right on their tail, and it should have taken only a few steps to catch up to them, yet some people with that level of skill would have gone about things differently from the start. Unless, of course, their real motive was to lure me away. Wow, you're pretty quick on the uptake. I just have a lot of experience. I've dealt with many a ruthless... In the end, I told them they would make good guards if they ever wanted to get back on the straight and narrow, and that they could hang out with me in Liyue Harbor anytime. You ever consider you might be a little too good at making... I'm guessing you guys were trying to help resolve things between my dad and me? I appreciate it, but this conflict between... even if those two were real, you've seen the way he talked. It's not like that at all! Zhongli was talking things through with him and he nearly agreed to let it go! You don't believe... He won't let it go. He can say as much as he wants to other people, but... You told us you wanted to prove yourself to your dad! Will that even do anything? You won't know unless you try. Listen to us. It's time to put these people skills to good use. I'll do my best. Despite my being in the tea industry for several decades, it seems... You flatter me. It was nothing but a few Este es un sibarita. Me encanta Zhongli, por favor. Ipdak and I have... Well said, Mr. Gaming. Mr. Zhongli is very knowledgeable. Huh? Aunque su historia se queda un poco floja, me encanta. Me sigue encantando, no puedo evitarlo. Y el día que le saqué la skin de Arconte con la capucha, creo que va a ser la única skin por la que voy a pagar. Lo tengo clarísimo. It would be an honor. We'll see you off, Zhongli. Las otras me han gustado y demás, pero... Chat, alright? Podéis tomar nota, ¿eh? Si sale lo que es vestido de blanco con la capucha y demás, y lo de los brazos negros y con las líneas doradas, o sea, la skin de Arconte tal cual, si la sacan, se la voy a poner al papucho, pero vamos, sin pensarlo. Es que no sé por qué este personaje me gusta un montón. I have been around the both of you for some time now. You could, as for my role in the... A friend approached. Hello. So, you're here. I've been here the whole time. Está aquí todo el tiempo. A ghostly kite. Could that elusive Director Who be coming to Wangshu Inn once again? What is she doing here? It's you. I thought you were Director Who. Ah, your arrival is most fortuitous. The addition of the power source makes the takeoff more stable. He seems quite immersed in the study of this device. I fear it's almost too stable. It completely negates the pleasure of seeing one's kite sway with the wind. In truth, I'm here because Director Who dispatched me to purchase some... I see. Much like she does every year. Am I wrong? Or has she once again sent you out to buy... While we're on the subject, I do wonder why she is so obsessed with using sesame oil in the preparation of... I've only met Director Who a few times. Ah, and is that not a sign that you should visit Wangshu? This one here is a traditional kite, one without any equipped mechanical device. Director Who tasked me with studying the differences between the two. Many hands make light work. Perhaps you could test out the other kite for me? All right. I have made my comparison. If speed is what you're after, the mechanic... Wonderful. I shall pass that in. I'll leave these two kites with you. Perhaps you can... Oh, wait.
Who enjoyed? Well, I would imagine someone of your talent and wisdom. So, you were testing out the kites for Hu Tao and even roped Xiao into doing it for— I would hardly say I roped Xiao into anything. I simply saw... Seems like our pool of competitors is growing. Do you like kite flying? I suppose although, perhaps they're a bit like... Have you ever thought about Cloud Retainer taught us how? There's no need. Menogias was the only... When Lantern Rite is over, come find me near Pervasi's temple if you have the time. It's getting late. How's she been, by the way? Mucho texto, voy a empezar a pasar cada vez más rápido. Porque me estoy quedando dormida solo de leerlo. See you next time. Y es que tampoco quiero hablar para que se le oiga a ellos las voces. Que pocas veces tenemos diálogos doblados, excepto en eventos de este estilo. You can go. I don't have anything to say. Joder, el padre. Then I'll go. I still don't want to leave Liyue Harbor. Oh, I can't say I support that decision. Hey, let me finish. Sit, Shinhe, sit. You must be tired from your journey. No need. I'm not tired. Shinhe disimula. Perfect. The time is nigh for us. Do you remember the plan when recounted? Yes, Master. We aim to give them a demonstration of familiar. So I'll have whatever you are having. All right. What are Auntie Xianyun and Shanhe doing here? Just how many people are involved in this scheme? Perfect. I just so happen to have bought some Sunglow tea recently. Or it would be if one has not been forced to drink it every day in the hopes... Oh, forget it. Such thought. Has work been busy during the holiday season? Drunk guests can sometimes cause trouble. But I deal... Are Auntie Xianyun and Shanhe serious right now? Oh dear. While one was busy orchestrating this act, one seems to have forgotten about... What I meant to ask was... Es que Shinhe no pilla las indirectas. Recently, I've been conversing with Guoba in the kitchen. The poor child. I guess... maybe Gaming is not doing so bad after all. Let's move on, shall we? Do you have any... That sounds about right. Take her to do something fun, and perhaps she'll loosen up. Like we used to do when we would carry stones up and down the mountain from dawn until dusk, picking herbs to eat. Con piedras, la madre que la parió. Quiero que estás. Have some tea. Or no, wait. That's not... Yeah. Gaming, I'd like to finish what I was trying. I don't support your decision to stay in Liyue Harbor. If you come home, there will be people to help you. I'm not saying we have to live under the same roof. Your aunts, uncles, they'll all do whatever they can to... Huh. I didn't know dim sum was such an important affair. Shh. Just Calla y escucha. You don't have to decide now. Shinhe, que me la has liado. No te saco más de casa. But thank you, Dad. It's been long enough, don't you think? Oh, I'm unsure. No. Oh, they're drinking tea in silence. That's not... hey, you two! Paimon's sorry we were gone for so long. Perfect timing, actually. Yep, let's go. Gaming has grown a lot taller, hasn't he? ¿A dónde más tenemos que ir, por favor? Estoy agotada. Oh, espérate, que está muy lejos. Que pensaba que estaba más cerca. ¿Y esta qué hace aquí? You must be Mr. Ip! Thank you for coming all this way.
My name is Charlotte, and I'm a reporter from An interview? I suppose you could think of it that way. The Fontaine Mark. Then I'll need some... Of course, of course. Please follow me. Is this person also involved in your plan? And here I thought I had lots of connections. I suppose I've been humbled. You sure know all kinds of cool and important people. Over here! Yoo-hoo! Huh? What? Auntie? She probably wants to talk about the next phase of the plan. Let's go while you're Menudo aliante, tío. Solo para reconciliar a los dos, la que está liando aquí, la señora. That all is going well? Don't worry, Xianyun. Everything is going according to plan. I knew it. I knew that was all an act earlier. She was so determined to help me. She didn't even care about making herself and Shanka appear foolish in front of my family. Bueno, no. Su discípula es que es así. No es que haga el ridículo. Es que no. Don't tell me you're the ones footing the bill for all that tea. I can't let you do that. Fret not. Reimbursement. Exactly. Think of it more as an investment. We pooled together the Mora so that Charlotte could place the order. She's gonna bring it back to the steamboat. Fontanians will probably fall in love with your dad's tea as soon as they lay their eyes on Charlotte. Oh, okay. Business-related matters always seem to go over my head, but I refuse to let you all lose more on my behalf. We can talk about such matters at a later date. There are more important matters for you to consider it. Yes. I've been thinking about it the whole way here. But I'd hate to cause even more That is for us to decide. Yeah, we're all friends here. Plus, we wouldn't be here if we... Okay. Got it. Just leave it to us. Let's split up and make it happen. ¿Cuánto más me queda? Me estoy estresando. Talked about, but we also still, since Xiao already tested out those Hello again. Welcome back! I see you returned from your trip. I really do have to thank you for all your help from before. Thanks to you, my daughter was able to build a kite with her grandmother that very same day. She even wrote a long letter telling me how much she loved it. Oh, you should really be thanking Gaming, not us. I'll be sure to. And are you here to buy a kite? Please, take your pick. Oh, we already have a kite. We wanted to buy one of those, device. Yes. Here you go. Please, take it. It doesn't feel right for... Well, nor would it feel right for me to take your Mora. Good luck in the kite flying competition. All right, then. ¿Qué van a hacer estas? ¿Lo van a poner en su cometa? It's done. Let's get down to... Qué chulo. Con los farolillos ahí en el cielo. Let's find a good place and put this thing into the sky. Oh, qué bonito. Chi-Chi, we're almost there. Vaya dos. A ver, me parecen unos... El diseño está espectacular, pero me parecen muy caras las skins. Come here, allow me. The lantern rite is as festive as ever. Huh? Oh, what's going on? Did something happen? What should we do? Oh, should we get the Millilith?
Ojo. Hostia, qué chulo. Pero ¿cómo puede andar por encima del agua? La madre que le parió. Eso es espectacular, la cinemática. Qué pasada, cómo se lo ocurran, cuando quieren. Qué bonito. Es una pasada, Have I taken that many pictures already? I need to load more film. Una mega flora. Wait, the wind. Claro, ¿tú te crees que iba? Happy Lantern Rite. Happy Lantern Rite. Voy a llorar. Uy, uy, por favor. Me gusta mucho la cinemática, es una pasada. Lo hacen muy bien. You saw that, right, Traveler? Let's go find him. Oh, he's over there, talking to his Pero dad. arriba, ¿dónde? A ver si me tengo que ir. Vale, el puente. Que me iba a ir donde no era. I think I'll head off now, if that's okay. Thank you, little girl. No need, no need. Master is waiting for me right. Aquí los niños no los cuida su familia, los cuida lo que es la ciudad entera. Los adeptos adoptando a niños. I suppose I'll go first this time. Okay. Your performance. I've seen many wushou dances in my time, but I've gotta admit... Wow. I never thought I'd live to... You're serious about doing this professionally? Absolutely. I know... Then it doesn't matter. What I mean to say is, of course it'll be difficult. Really, when I was young, I also... All I really want to say is, much like this kite, you also deserve to soar. Dad. Son. Son? I bet you're wondering what's gotten into me saying all this. Well, Anyway, I know I've never found to me, Gaming. You... All right,
That's everything I've got. Ay, que no deja ser un niño pequeño. Seeing the two of them talk things through like this really gives Paimon a sense of accomplishment. Now go. Over there. Your friends are still waiting. Huh? But you came all this way. I'll be staying in Liyue Harbor for a bit longer. When you have time, we can... Dad. Go. Okay. Vale, ¿y ahora qué? Ya hemos celebrado el rito de la linterna. Estos se han reconciliado. It's nothing to be embarrassed about. I'd like to find and thank Auntie if everyone has time, maybe we go fly a kite. Oh, creo que me queda una misión más. Ya me haré... O sea, déjate de tonterías. Que si no, no acabo en la vida. Que me queda otra mano. Al final no me va a dar tiempo a hacer todo lo que quería. Es imposible. Quitando el vídeo este que sí que está chulo, el resto se lo podían haber ahorrado un poco. Sé que es verdad que lo estoy haciendo en el último momento y se hace más pesado, pero aún así. Mucho texto para al final resumir un padre enfadado con un hijo, que es la típica historia de toda la vida, porque el niño quiere hacer una cosa, el padre no lo acepta y están sin hablarse. Oh, Paimon almost forgot! Didn't Zhongli say Hu Tao was also planning on spending some time in Xiaoying Village? Joder, ¿a dónde tengo que ir? Un poco más lejos, por favor. We didn't have anything else to do today, right? Why don't we go have a look around? Maybe we'll run into her. Imagino que iremos a ver al padre o a la familia, en que ya se llevan bien, quiero entender. The mountain air is so refreshing. It makes Paimon feel like she could float around all day. Cream! Go! Huh? Did you hear? ¿Qué ha sido? Shine! Blue sky! Right? So Paimon wasn't just... that voice. Well, we've got the time. Why don't we go check it out? ¿Quién es esa loca que está gritando? ¿Qué hacen estas aquí? Well, if it isn't my dear partners. See, I told you that something good was going to happen during our travels today. I have to say, It's just your lucky are you guys also here to catch the festivities? Oh, and that reminds me. Happy Lantern Ride. Happy Lantern Ride. Happy Lantern Ride to you too! Wait, if you're here for Lantern Ride, then what are you doing on top of this deserted mountain? And that voice we heard, that was you, right, Navia? Oh, and That or your voice is just really loud. well, of course. Indeed. Sure is! Having loud... Wait. That wasn't even Paimon's point. Paimon just wants to know why you two were shouting for... There was something about almonds, maybe? No, it's not a code. Perhaps. But that's just what mountain climbers do, right?
After all the hard work it takes to make it to A ver, meter esto después de ese momento emotivo, tendrían que haber cerrado la etapa y ya está. I was afraid Esto that it would sobra un cause a poco. disturbance, so I asked the Después del locals pedazo de around here, and clima they con said it was la fine. animación, el padre y el hijo, So, you see, esto it's como que me está sobrando Speak for bastante. yourself. When you're stressed, don't you ever just get the urge to do? No. Oh, that's a pretty good one. What I choose to hunt depends on my mood. Huh? Anyway, why? As long as Paimon has clothes on her back and food in her belly, Paimon doesn't think there's any stress that needs relieving. Oh, no need to be shy. Even Farina was shy. Huh? Believe in your ears. It is actually the reason we climb. Yes, we could just about make out someone yelling things like, "Help me!" and what do you know? Miss Farina was standing right there, all red in the face. She practically That reminds me. I believe what she actually said. So, you could actually hear? I figured we would come check out the situation either way. Why not let her keep some pride? Oh, seems like you caught Farina in the middle of some stress. She probably would have never thought. No, she definitely would have never thought she would run into anyone she knew all the way. I think so. We ran into... What? Neverland was here too? Ahora venga, la mitad de Fontaine aquí. It just might have been... Neuvillette is not No the saben type cómo to meter take much relleno. time off. Y han dicho, venga, Charlotte vamos a published hacer que an los article on the personajes lure viajen tea un poco. industry recently. Maybe he... My situation is completely different. I'm here because I was asked to... You Fontanians... Oh, it's not for me. I lost a bet with Ridesley. It was just a Ridesley gets really invested in that. You could give him mint plants that you plucked from the side of the road, and he wouldn't... If only he was that easygoing when it came to... In any case, I'm pretty sure the tea you bought is this region's specialty. What is it called? Yes, that's the one. You didn't really buy... Please, do I... That reminds... Oh, that's right. Who tell? A few days ago, we heard that a friend was going to be in Chaoying... Oh, dear. We've been chatting for quite some time. We should probably have... No need to stay on our account. We just got up here, so... Go and meet your friend. We can... Sounds good. We're gonna head... Vale. El evento tenía que haber acabado con el evento de la linterna. Esto sobra. No sé a dónde quieren llegar, pero... me chirría. Por las protogemas bien, por historia creo que no es necesario. Didn't Gaming say something about dim sum being eaten? Oh, well that's fine too. Now let's see what kind of Paimon's not seeing things, is she? Is that Farino's stand? Wonder what they're talking about. Mira el perro ahí, revolcándose. Maybe he's telling for... Oh, or maybe Hu Tao is trying to rope Farina and... Hey, this isn't No the apuestas, fortress no, of que perdemos. Mermead. But Paimon, since Zhongli is there, it's decided then. Paimon votes for tour guide Zhongli. All right, no time to waste. Let's... Good afternoon, Hu Tao, Zhongli, and Farina! Oh, great, now Paimon's shouting too. Oh, well, aren't you a... ¿Por qué se ha puesto a gritar esta mujer? Without prior arrangement. Huh? Oh, so both of you are acquainted with the Traveler and Paimon then? I must admit, but seeing as you're a hero who's been all over since we have found ourselves in each other's company... It appears you have been to Fontaine, given your proclivity to spread good... What I mean to say is, although I've built up I stand before you right now as nothing more than There is definitely more to Mr. Zhongli than meets the eye. I could tell us given his breadth of knowledge on both academic... Is he just feigning ignorance for my... No. Yeah. You're no common tourist. Oh, does that mean who... You may not have heard, friends, but... Miss Farina is now one of my Okay, you win. Yo gano, venga, va. Guess Paimon will have to break into the hidden stash at the bottom of her shoe. What
What's this about winning something? Don't tell me. You two were placing bets on us. Fue idea de Paimon. Fuiste la culpable. Standing on the side of the road and couldn't. Oh, I see. That means you, my friend, must have guessed that I was trying to promote my business to Miss... That I do, What was Paimon's guess then? Paimon thought Zhongli was showing the newbie around. By newbie, you mean... If that's the case, then Paimon's guess was... Oh, that's right. Mr. Zhongli was telling me about... You see? Paimon was right. Since both of our guesses were right, there can't be a winner or a... Hey, don't be ups. How about this? You buy Paimon a bowl and Paimon will also buy you a bowl. As for the third bowl... Since I was the subject of the bet, perhaps it should go to me? You know, as a congratulations for the huge deal I just struck. I was just joking. Anyway, I should be the one treating you. The funeral parlor is about to bring in... Oh, Paimon almost did something... Huh? What? Oh, well... Really? Paimon is so sorry for your loss. Whoa, it's not like that, Paimon. Huh? But Paimon just thought... Really, Paimon, it's not like you don't know me. ¿Cómo? Miss Hu Tao is simply helping prepare some props for my film. Not too long ago, I read a collection of horror stories from Liyue. The content was and now that Fontaine's biggest star has Hey! That's pretty good. I'll have to remember that for my app. Oh, Paimon! So, did you come to... Well, my original plan... It was a fated meeting indeed. Zhongli sure loves his Oh? It's someone you know. Wanna take a guess? What? How did you guess that on your first? Very impressive, my friend. Your guessing game is... A ver, es que tampoco nos dejé muchas opciones, ¿sabes? Huh. Paimon never thought Neuvillette would be the type... I'm sure he didn't. He was already getting... Yup, that's This area is full of mountains and So, were you the one that pointed him in the right Of course, but speaking... What about him? He doesn't get out much, does he? No wonder. All in all, he was only here por favor. Oh, I'm sure he does. You didn't... is that... Wait, you didn't see... Unfortunately, no. At the time, it appeared as if Director Hu and Miss Farina... What a shame. Is that so? Hmm? To borrow Miss Farina's turn of phrase, perhaps... Well, with the traveler around, I'm sure you'll... That's right. She's got more friends than she knows what to do. Well, that certainly... Oh, that reminds me. If you get the Simón chance, siempre mediando. just tell him Deja de liar la parda, estate quieta, going to maja. even clams open their shells to let in fresh water. If he's really that much of a stickler for protocol, he can fill out a leave of absence request. Seems like this gentleman is also in charge of something pretty important. In my experience, a leader needs to be able to roll. It seems like your friend still has a lot of grunt. If I remember correctly, he's all... you're quite right. Oh, traveler, Miss Farina. Oh, it's Navia and Clorand. Hey, over here! Venga, ala. We Toda la saw you all cuchipandia aquí. chatting over here, Jope. and we're wondering if we could join in. No apologies necessary. Así no avanzamos, gente. Puf. It's getting late. If we want to catch a boat back before dark. Indeed. Then, Miss... Oh, yes? When are you planning to head back? Do you need us to... I mean, you're not my subordinate. I didn't mean it that way. It's normal for friends to... There are a lot of mountainous roads in this area. I imagine they'll be even harder to... Exactly. 8 paths converge in a... But if you take a closer Bueno, ya está look, jutado con sus there may historias. be... Qué mala es. Dear demoiselle,
ladies. No, I mean friends. Of course. Gotta say, Qué mala es. you are really. By the way, did I hear you mention that Cloran? Then you must have also been a leader at some point. Well, that's. Besides, being a leader is hard. I prefer how things are now. I can come and go as I please. I see. Well, you've certainly picked an... Only the best. Thank you so much, Miss Hoot. It's fine. The next time you're in this neck of the woods. Dim sum. Is that some kind? They are a part. Oh, so it's. Make sure to order the wing. Ooh, okay. Wait, but didn't you guys say you were here on vacation? Of course I am. A kite, Por Cloran. favor, dime que no queda mucho de esto, And some tea flavor. Cloran is. Well, one of us has. Me va a dar algo. I'm hardly Me? Oh, well, I bought. Other than that, they should all be things I can use. If you bought that much stuff, where did it all go? Oh, Monsieur Neuvillette took. Oh, so wait, what? Why did he take them? that Monsieur Neuvillette just saw the amount of. I felt a bit bad at first. He even offered to deliver my gifts. Neuvillette is a man of his word. See, even Clorand was. If even his trusty. Wow, he seems like a real gentleman. Maybe if only the funeral parlor had an employee as thoughtful. Right, Zhongli? Indeed. Cloran said Neuvillette offered to deliver her gifts to Risley. So if we go... ¿Dónde le busco? Me va a dar algo. Se me está haciendo eterno esta parte, ¿eh? But we don't know exactly when he'll show up. Vamos que llego. Joder, macho, te voy a saber quedar un poquito más cerca. Look, it's Neuvillette. We let... Oh, it's you. It has been some time. Few people frequent. You call this... Strictly speaking, I am hardly bereft. Really? First, I should clarify. Second, I see. Thank you for informing me. Yes, they have. I have to hand it to Clorette. Just a simple gift delivery, and she has the great and mighty. I was just passing through. All right. Then. A verbal Guess not. This quantity. Much of that is. Oh? It was buy 10 boxes. That explains it then. Well, go ahead and. You have my thanks. Oh, there's something else I'd like. This? A stone slate. Well, that is an apt description. A legal codex, huh? Before the advent of modern writing utensils, information. Oh. Since ancient times, the scales of justice have. As a tribute to that sentiment, during my travels recently, we joked with Cloran sometime. So that. I did not expect you to. It is a very good. I suppose I shouldn't be a gift of this significance. Sigo viva, aunque esté callada y no lo parezca, sigo viva. Estoy aquí con vosotros. Lo que pasa que, bueno, tampoco sé mucho más que decir respecto Indeed. a todo esto. If you want to experience the true flavor, then we are of the same mind. If you... After all, You're quite right. I suppose, however, after reading a few, seeing as I was free of responsibilities for the morning, I decided to depart at once. Refreshing. Take, for example, in the past, I never... This is also some... That's a ladle? Paimon thought it was supposed to be some... That was indeed one of my inspirations. Really? To tell you the truth, given your unexpected arrival, I find Es myself... muy bonito, dentro de lo que es muy bonito. Hay que decirlo. But I'm afraid this is all I can offer. If you'll have it, that is. That is precisely why it would do me such a great honor if you accepted.
You are most welcome. Happy Feliz lantern. rito de la linterna. Vale. Approve or leave. That sounds like it could easily lead to a vicious cycle of self-indulgence. But my proclivity to refrain from personal outings. But now I see that the human world is indeed. Uf. Vale, casi morimos en el intento. Ya hemos acabado todo el evento. Lo hemos hecho del tirón. Casi pierdo los ojos, la vida, la esperanza, el ánimo y todo. El otro evento no me va a dar tiempo. Es imposible que hoy me lo haga. Es lo que hay. Pensaba que sí, pero es que las misiones han durado más de lo que esperaba. Tenía mucho texto. No, que te quema, gilipollas, que te quemas. Gather. I will have order. Joder, qué agresivo, ¿no? Hold the line! Torrent, bring refuge! Things are about to get dicey. Take it easy. Espera. Cuando hubo colaboraciones con Jujutsu Kaisen. No te he entendido. No entiendo. Rest and rebuild! Busted. Game's up. Fun's over. ¿Qué mapa ha ayudado a algo de alguna animación del Genshin? El estudio mapa. Por lo del rito de la linterna, puede ser. De todas maneras, Genshin estaba haciendo un estudio de animación para el supuesto anime que van a sacar. O sea que no me sorprendería para nada. Lo que no sé es cuándo van a sacar lo del Genshin. No sé si era para este año o para más adelante. El anime está. Han sacado como una especie de anime o algo parecido. El anime no, perdón, el manga, que me he confundido. El anime todavía no está, el manga. Que lo he visto. Stabilize. Order guide you. Allow me! Billowing surge! Quietly now. Things are about to get dicey. Fire hazard! Muerte y destrucción. Here come the fireworks! Solidify. Let's move up. Rest and rebuild! Gotcha. Here comes the catch. Time for a light show! Listo. Me has dorado más de lo esperado, pero no has podido resistirte a mí. Quería haberme hecho más dominios, pero no me da la vida. Todavía no está el señor.
se resiste este hombre. Bueno, pues nos haremos otro dominio. Mientras sale y no sale. Y así termino de gastar la resina. A ver, el evento está entretenido. La cinemática del rito en sí es lo que más me ha gustado con diferencia de todas las misiones. Y los minijuegos que había me han parecido la mayoría muy divertidos. Algunos repetidos que tampoco han sido gran sorpresa, pero bueno, estaban bien. Te ríes y ya está. Los haces y listo. A mí en la última parte ahí con el resto, la gente de Fontaine me ha sobrado un poco, bueno, mi sensación es que ha sido alargar algo más que no tenía sentido. Quitando eso, el resto está guay. Fire hazard! Es odioso farmear artefactos. Voy al final a acabar, no sé, loca. O sea, me voy a acabar loca. Es desesperante. Llevo farmeando un set para Navia desde que salió. Y todavía no he conseguido nada decente. O sea, la llevo a medias. Y ni siquiera los tengo todos subidos al 100% porque está... Bueno, me han salido malísimos. Quietly now. Take it easy. Here comes the catch. Busted. Oye, eso está muy feo. Ah, sí, vale, que no sabéis si le había puesto la medusina. ¿Dónde vas, pichón? ¿Qué te crees tú? Que te ibas a librar, no lo llevas claro. Vale, y ahora sí que sí. Podemos dar esto por cerrado. El otro evento ya veremos cómo lo hacemos. Hoy ya no me da la cabeza. Me queda por derrotar un jefe. Me da igual. No puedo más. Este ya, 7 días, lo podemos hacer si queréis el fin de que viene. Tranquilamente. Que no puedo, no puedo. Me estoy durmiendo. A ver, charla. Vale, gente, pues nada, lo vamos a dejar hoy por aquí, que ya no me da la vida. Hoy me he pasado. La verdad que para ser domingo me he pasado, me he venido arriba, pero quería acabar este evento porque si no se me iba a solapar. Muchísimo. Para mí ha habido trozos que han sobrado bastante y la última misión de la historia yo no lo hubiera puesto. O sea, las 30 protogemas lo hubiera dividido, lo hubiera repartido entre los otros 3 trozos de historia que había y tirando. Me ha parecido un poco que ha sobrado, muy larga. Quitando el trozo este del vídeo, que sí que es lo que me ha parecido bastante más chulo de la historia, el resto pues es meter bastante paja, meter tiempo, que a ver, que está bien, que yo entiendo que lo hacen para que la gente se tire tiempo dentro del juego, pero sinceramente no aporta.
Así que nada, por hoy yo creo que ya he cumplido. Creo que ya habéis tenido suficiente rato de mí. No puedo, no sé ni hablar. Se me ha quedado el cerebro totalmente fundido después de tanta historia y tanta leche. Así que nada. Como siempre os digo, muchísimas gracias por estar, muchísimas gracias por verme, muchísimas gracias por todo el apoyo que me dais, gracias por compartir vuestro tiempo conmigo. Y como siempre digo, mañana más y mejor. Espero que disfrutéis de lo que os quede de día y nos vemos, gente. Así que hasta la próxima. Chao.